Бзиала шәаабеит зегьы, иахьа аԥсуа ҭҵаара институт ахь имҩахыҵыз. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ҳҵарауаа, асасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аамҭа ԥшааны шәахьымҩахыҵыз, иашаҵәҟьаны игәырӷьароу мшуп, иаԥсоу ҳтәылаҿы, асахьаркыратә литература аҭҵаарадырраҿы, ауаажәларраҿы ҳаҭыр пату зқәу иаԥсоу аҵарауаҩ, политик, ауаажәларратә усзуҩ ииубилеи азгәаҳҭоит Владимир Константин-иԥа. Иахьа зиубилеи ныҳәамш азгәаҳҭо Владимир Константин-иԥа Занҭариа дыруаӡәкуп иаҳхысыз, иҳаҩсыз ашықәсқәа, 60-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа сахьаркыратә литература аҿы раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз ажәа азҟазаҩцәа. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа, Таиф Аџьба изку истатиақәеи икьыԥхьын, данстудентыз ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҿы иналукааша аԥсуа поет Ҷыҷыкәа Џьонуа дызхагылаз, редактор хадас дызмаз аҿы иикьыԥхьыз. Раԥхьатәи иеизга «Аҿымҭра» абжьы ҭыҵит 1979 шықәсазы. Анаҩсан аамҭа-аамҭала аԥхьаҩ ишҟа ымҩа ылихуа далагеит аизгақәа ахьышьҭрахь, абас «Ауардыншьҭра сышху», «Аицшәымҭа», «Ибжеиқәабжашло са сдунеи», «Аҽқәеи амзеи», «Ҩаӡамакьаҭ аԥҽыхақәа», «Саамҭа сыԥшатлакә», «Иалкаау», «Бзанҵы», «Адунеи азна» уҳәа егьырҭгьы. Апоет хазы игоу иеизгақәа, илирикатә ԥҵамҭақәа рыбжьы рықәдыргоит Мушьни Лашәриа, Мушьни Миқаа, Витали Амарчан, Артур Аншба, Сергеи Зыхәба, Зураб Џьапуа, Валентин Коӷониа уҳәа еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳакритикцәа. Апоет илирикаҿы ихадоу темақәоуп ауаҩы иаԥсабареи аамҭеи реинырра, амаӡақәа раарԥшра, аҭоурых азхьаԥшра, алирикатә хҭыс иарҵысуа агәҭахәыцрақәеи агәынхәҵысҭалеи адунеи реицәыргара. Иара убас еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аурыс бызшәахь еиҭаганы иҭыҵуеит Владимир Занҭариа ишәҟәқәа «И мир оскудеет, когда мы уйдём», «Забытое слово», «Нимб земли». Ааигәа ажурнал «Аҟәа» Сухум ианылеит апоет иавтобиографиатә роман «Дверь, приоткрытая во вчера» актәи ахәҭа. Хара имгакәа икьыԥхьхоит уи аҩбатәи ахәҭагьы. Араҟа автор дырзааҭгылоит 60-тәи ашықәсқәа инадыркны дызхаану, дызлахәыз ауаажәлар ахҭысқәа, иара ихатәы ԥсҭазааратә цәаныррақәа ирыцу аԥсихологиатә зыҟазаашьақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Владимир Занҭариа акырӡа иҽанишәеит апроза, ҷыдалагьы аповести ажәабжьи ржанр. Урҭ ажурнал «Алашара» адаҟьақәа ирнылахьеит уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵран иҟоу ииубилеитә ҭыжьымҭа «Иагәылалоит». Урысшәала хаз шәҟәны иҭыҵхьеит ашәҟәқәа «Дисциплина духа», «Абхазская тетрадь», «Ключевые мысли». Владимир Занҭариа илитературатә критикатә статиақәа, илитературадырратә ҭҵаамҭақәа еидызкыло ашәҟәқәоуп иара убас «Амҽхак», «Аҵаулареи амҽхаки». Хаз иҟоу монографиоуп «Аԥсуа лирикеи амилаҭ сахьаркыратә философиеи дунеихәаԥшреи». Уи шьаҭас иамоу Владимир Занҭариа идоктортә диссертациа аконцептуалтә шьаҭа ашьагәыҭ. Апоет, аҵарауаҩ, академик инапы иҵысхьеит адокументалтә усумҭақәа акымкәа-ҩбамкәа. Урҭ иреиуоуп аизгақәа: «Первый президент Абхазии» Владислав Арӡынба изку аочеркқәеи, еиуеиԥшым аинтервиуқәеи астатиақәеи, аҭҵаамҭақәа «Путин и Абхазия». Ашәҟәыҩҩы истатиақәа кьыԥхьын еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ажурналқәа, агазеҭқәа: «Знамя», «Литературная газета», «Литературная Россия», «Философские науки», «Вопросы философии», «Литературное знакомство», «Ашхамаха», «Литература», «Литературная Кабардино-Балкария», Чачантәыла, Дагестан, Адыгеиа, Ҟарачы-Черкесск иҭыҵуа апериодикатә кьыԥхь аҿы. Владимир Занҭариа илирика аурыс бызшәахь еиҭаргахьеит Денис Чачхалиа, Иури Лакербаиа, Владимир Еременко, Миасет Муслимова, Алла Марченко, Зарина Канукова уҳәа аӡәырҩы, егьырҭ аиҭагара знапы алаку аҟазацәа. Аҟабарда бызшәахьы Зарема Куготова еиҭалгахьеит. Ааигәа адунеитә литература аинститут иҭнажьыз «Абхазия в русской словесности» иагәылеит Владимир Занҭариа иусумҭақәа «Кавказ в жизни и мировосприятии Льва Толстого». Иара убас «Философская лирика Баграта Шункба в русском переводе». Апоет, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа аԥсшәахь еиҭеигахьеит, насгьы иеизгақәа иргәылалахьеит Пушкин, Лермонтов, Тютчев, Фет, Блок, Ахматова, Цветаева, Гумилёв, Ходасевич, Гиппиус, Мандельштам, Мережковский, Солоухин, Бальмонт, Волошин, Бодлер, Рембо, Рильке, Фазиль Искандер, Иури Лакербаиа, Станислав Лакоба, Денис Чачхалиа, Александр Бардадымов ҳәа аӡәырҩы ражәеинраалақәа. Асахьаркыратә еиҭагара апроблемақәа ирызкуп хазы иҟоу астатиақәа аԥсуа еиҭагаратә ԥышәа анализ азуны. Владимир Занҭариа авторс дрымоуп адирхәаԥшратә фильмқәеи очеркқәеи жәпакы рсценариқәа. Урҭ акык-ҩбак уаҩы иԥылоит иахьа аинтернет аҿы. Ишдыру еиԥш, апоет, ашәҟәыҩҩы, ажурналист, аҵарауаҩ даныҷкәыназ амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылеит ӷәӷәала. Дыруаӡәкуп ауаажәларратә еиҿкаара ду «Аидгылара» аԥшьгаҩцәа. Иара ахеидкыла аԥызацәа, аиҿкааҩцәа рыӡбамҭала инапы ианҵан 1990 шықәса март 18-зы Лыхнашҭа имҩаԥысуаз Жәлар Реизара ду аҿы Лыхнытәи ааԥхьара адекларациа атекст аԥхьара. Владимир Занҭариа дыруаӡәкуп Владислав Арӡынба напхгара зиҭоз Аԥсны раԥхьаӡатәи Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа. 1990 шықәса азтәи атрагедиатә хҭысқәа раан аредактор хадас даман аԥсуа телехәаԥшра анаҩс аус иуан апарламент корреспондент иаҳасабала Москва Иреиҳаӡоу Асовет апресс-центр аҿы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ателерадиолахәыра ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Аамҭа-аамҭала арепортажқәа ҟаиҵон арратә корреспондент иаҳасабала. Аибашьра ашьҭахь ҩышықәса напхгара иҭон аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиолахәыра. Дыҟан Аԥсны акультура министрс, аԥыза-министрс, Аԥсны Ахада иабжьгаҩыс. Владимир Занҭариа ианашьоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аизга «Бзанҵы»-азы, иара убас аорденқәа «Ахьӡ-Аԥша» ахԥатәи, аҩбатәи аҩаӡара. Владимир Занҭариа дрылахәын СССР ашәҟәыҩҩцәеи СССР ажурналистцәеи реидгылақәа. Владимир Занҭариа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт алитература аҟәша аҭҵаарадырҩ хадас дыҟоуп, далоуп аҵарауаа рхеилак, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа дакадемикуп. Гәык-ԥсыкала ҳаинститут аколлектив ахьӡала, хаҭала сара, арҿиаҩцәа зегьы рыхьӡала идысныҳәалоит ииубилеитә ныҳәамш. Уи дарбанзаалакгьы Владимир Константин-иԥа ирҿиара ҳаҭыр пату ақәызҵо зегьы ҳзыҳәа даараӡа иныҳәаны исыԥхьаӡоит. Аԥсуаа убыс рҳәоит, хҭарԥа шкәакәала умҩасааит ҳәа. Абра уажә хәаҵара шәалагом, хҭарԥа шкәакәоуп. Абри ахҭарԥа уиаҟара ахаҭа бзиамзаргьы, ажәа ҵакы бзиоуп, абри ажәа ҵакы ҳазшаз Анцәа ишәынаирыгӡааит. Имаҷзаргьы, инаԥшы-ааԥшы. Даара иҭабуп. Ҭабуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Владимир Константин-иԥа дызлахәыз аконференциақәа рҟынтәи иҩызцәа иаарҭиз зегьы саԥхьаӡом, акык-ҩбак роуп. Достопочтеннейший Владимир Константинович, сложно соблюсти официальный тон юбилейного акта, когда героем этого события являетесь вы. Сложно, потому что волна, нет, не волна, а шквал, цунами самых восторженных переживаний и чувств разрушает приметы высокого штиля, открывая простор всей гамме искренних признаний, которые разделяют с нами все ваши почитатели, ценители, друзья, соратники, коллеги. Дорогой Владимир Константинович, в ваших инициалах В.К. уже была предопределена судьба высшего качества. В В 20 веке её этапы заставляли вас на разных ключевых постах: главного редактора телевидения Абхазии, председателя Гостелерадиокомпании, секретаря правления Союза писателей, депутата Верховного Совета, председателя Фонда культуры, министра культуры, вице-премьера в правительстве Абхазии. Век 21-й подарил вам возможность создать из этого уникального опыта прочный фундамент для теоретического и творческого осмысления истории национальной культуры Абхазии. Это было особенно важно для молодого государства, заявившего о своём полноправии в мировом пространстве. Вы по своему опыту хорошо знали, что глубинным источником сил для человека, гражданина всегда были, есть и остаются родная земля и язык своего народа, его таинство и волшебство, как вы однажды написали. Ваша неустанная борьба за сохранение вечных, непереходящих ценностей, противостояние их девальвации перешагнула государственные границы, став для многих примером, как можно в наши дни приравнивать перо к штыку, примером того, как должно служить своему Отечеству. Спасибо за эти бесценные уроки. Многая и благая лета, Щербакова Марина Ивановна и сотрудники научно-исследовательского центра ИМЛИ РАН «Русская литература и христианская традиция». 15-ҩык раҟара рнапы ануп. Ҳаҭыр зқәу Владимир Константин-иԥа, гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит 60 шықәса ухыҵра аиубилеи. Аԥсуала уахәаԥшуазар, 60 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам. Иагьа ус иҟазаргьы, абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟала узнысыз амҩа мариамызт, уи иацын агәышьҭыхра, арҿиаратә гәазыҳәара, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, агәкаҳара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иаанагаз агәаҟрақәа, ауаҩ аҭахы, иҩызцәа иаҭахара, аполитикатә ахынҳәра. Уара унапы злакыз аусқәа рацәан, аус ууан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» корреспондент, Аԥсуа радио корреспондент, аредакторс, 1970-64 шықәса рзы аԥсуа жәлар аамҭа цәгьа ианҭагылаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадио напхгара аутон. Иреиҳау аҵараиурҭа аҟны аҵара ануҵоз инаркны иахьа активла уалахәуп амилаҭтә литературатә процесс, уажәеинраалақәа рнылон аԥсуа кьыԥхь ҭыжьымҭақәа, иҭыжьын уажәеинраалақәа реизга «Ахьышьҭрахь», аиҵшәымҭақәа, Таиф Аџьбеи, Анатоли Аџьынџьали, Рушьбеи Смыри, Гена Аламиеи, Фазиль Искандери, Витали Амаршьан, Терент Ҷаниа, Џьума Аҳәбеи уҳәа убас егьырҭгьы рырҿиамҭақәа ирызку алитературатә критикатә статиақәа жәпакы уравторуп. Узлагылаз аԥсҭазаара еилашыра иалиааит Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи апрезидент Владислав Арӡынба изку уҩымҭақәеи ушәҟәқәеи аҭҵаарадырраҿы убаҩхатәра ааԥшра. 2006 шықәса азы қәҿиарала иухьчеит аԥсуа лирика аҿиарамҩақәа ирызку акандидат диссертациа, 2013 шықәса адоктор диссертациа. Анаҩс аԥсуа литература иазкны иҭужьхьеит ашәҟәқәа «Амҽхак», алитературатә критикатә статиақәа, арецензиақәа, «Ключевые мысли», «Аҵаулареи амҽхаки». Уара унапы рылакуп аханантәгьы уазҿлымҳан аиҭагара усгьы. Аԥсшәахь иурцәажәахьеит Лермонтов, Тиутчев, Блок, Брюсов, Волошин уҳәа аӡәырҩы. Абаҩхатәра иулоу агәра унаргоит аԥхьаҟа иулшаша шырацәоу поетк, еиҭагаҩык, литератураҭҵааҩык иаҳасабала. Гәык-ԥсыкала иузеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, ашықәс рацәа анҵыра, ҭабара зқәым арҿиаратә гәаҳәареи ақәҿиара дуқәеи. Бигәаа Виачеслав, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Максим Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут аҭҵаарадырратә усзуҩ хада. Уважаемый Владимир Константинович, клуб писателей Кавказа от всего сердца поздравляет вас со славным юбилеем и благодарит народ Абхазии за то, что имена выдающихся людей ваших республик стали достоянием всего Кавказа, нашей страны, Российской Федерации и всего мира. Ваша биография потрясает уникальным сочетанием свойств личности и талантов, позволяющим вам состояться на высшем уровне во всех ипостасях, как государственный и общественный деятель, как народный трибун, как выдающийся учёный-академик, как поэт, милостью Божией, как философ, оратор, публицист. Своим вкладом в развитие родной республики вы по праву заняли место в плеядах великих земляков-предшественников, как будто бы дарованной миру эпохой Возрождения. Масштаб личности всегда определяется, помимо профессиональных достижений, мерой человеческой высоты и душевных качеств. Открытость жизни, отзывчивость, мудрость, ответственность, надёжность, справедливость, оптимизм — эти качества и юноши, и мужа превращаются годы не в бремя лет, а в свободу духа и взывающего ума, новый дар свыше для прохождения своего жизненного пути и восхождения к новым горизонтам. Примите, уважаемый Владимир Константинович, от клуба писателей Кавказа, от представителей всех республик Северного Кавказа наше признание в любви и уважении и пожелание крепкого здоровья, новых творческих достижений. Ваш юбилей — это событие государственного уровня с учётом ваших заслуг. Поэтому передаём наши поздравления мира и процветания стране души, братскому народу, героической Абхазии. Клуб писателей Кавказа, президент клуба Муслимова Миасят Шейховна. Ушьҭа асасцәагь ҳамоуп, апрограммала ҳҿылаҳхап. Ажәа лысҭар сҭахуп Ҟарачы-Черқьес жәлар рпоет Шабзыхәа Лариса. Абазашҭа иааҭызгаз асалам, исҭахым инашыласшырныс ара аԥны иааизаз зымҩа, иалкааҭа асалам ду, асалам ԥха ааурҭхеит уахьчӏва уара, Владимир Константин-иԥа, бзиаӡӡа иаҳбауа, хәду зқәҳҵауа. Абаза ҩцәа, абаза хәшара, сара иснапыҵоу ахьызлагьы снауаиҳәаҳәит Гәана Муминаҭ, Бежан Борис, Бда Рубин, Накәа Хәрида, егьиқәа зымҩагьы иааузҵаахит, иузырҭахп азҩадара баӷьа ашьарда аамҭа. Мультиполярность творчества Владимира Зантария. Деятельность Владимира Константиновича Зантария, поэта, прозаика, публициста, академика, деятеля культуры и науки, настолько многогранна и плодотворна, что позволяет выделить его как ключевую личность в современном культурном и общественном пространстве Республики Абхазия. Круг его интересов и глубоких филологических и философских расследований охватывает историю, культуру, общественную и духовные сферы, страницы прошлого и современности, и тщательный анализ исследованного материала позволяет ему прогнозировать и выстраивать векторное движение в будущее. Положение Абхазии в окружающем геополитическом пространстве никогда не было простым, но извечная мудрость абхазского народа, прозорливость старейшин, мужество сыновей воспитанных ими поколений позволили сохранить уникальный этнос и занять ему достойное место в общечеловеческом сообществе. Нет никакого сомнения, что творчество Владимира Константиновича Зантария способствует решению непростых, но жизненно важных задач, которые стоят перед народом и на современном этапе. Нет сомнения в том, что точки роста, обозначаемые его исследовательской мыслью, обеспечивают реальное возрождение и расцвет абхазской духовности, укрепление абхазского духа. Более 20 книг, написанных Владимиром Константиновичем, подтверждение тому. Каждая книга его даёт нам точку опоры, точку роста и надежды. Невероятная трудоспособность, воля, широта души, необъятное сердце, помноженное на поэтический и исследовательский талант, позволили нашему юбиляру представить обществу серьёзный творческий и научный багаж, Сегодня звучат многочисленные слова признания таланта, заслуг перед отчизной, и каждое слово заслужено нашим замечательным другом и братом. Счастлив каждый народ, который рождает таких героев-пассионариев по Гумилёву. Они чувствуют ответственность за судьбу народа, сами возлагают её на себя, стараются словом своим и делом нести свет в глубину национального сознания. В своей книге «Первый президент Абхазии» Владимир Зантария приводит одну из максим Владимира Григорьевича Ардзинба: «В нашей крови нет холопства». И действительно, хвастливость, угодничество, льстивость нашими предками не только порицались, но и воспринимались как смертные грехи. Столкновение с цивилизацией, глобализацией выбивают личность из привычной национальной колеи, и как этнос мы выживем только в том случае, если будем соблюдать тысячелетний кодекс, разработанный нашими предками как руководство к действию в жизни. В кодексе самураев есть такой пункт, как скрытая причина. Объясняется он так, что если ранней весной посадить в землю семена, то они будут скрыты, но наши усилия, вложенные в уход, полив и так далее, принесут свой результат, и мы в положенный срок получим плоды. С этим процессом можно сравнить процесс воспитания, когда мы незаметно, но неуклонно вкладываем в детей необходимые качества и в результате получаем полноценную личность. Скрытой причиной будет здесь ежедневный труд воспитателя. А результатом дисциплина духа по Зантария. Большую ценность представляет собой книга Мурата Ягана «Я пришёл из-за гор Кавказа», ну и другие, цикл его книг, и перевод Владимиром Константиновичем этой книги, мне кажется, очень важным явлением в абхазской литературе. В своей книге «Ключевые мысли» Владимир Константинович выражает тревогу по поводу оттока жителей села в город. И это действительно одна из очень серьёзных причин, разрушающих многовековые усилия по сохранению самоидентификации, сохранению морального и даже физического здоровья. Удручают статистические данные о количестве незанятой молодёжи, печальные сводки и другие неутешительные данные. Урбанизация и научно-технический процесс перманентно и неуклонно разрушают взаимоотношения традиционного и нового, делают их неестественными. Меняется даже внешний вид современного городского жителя. И таким образом стремление к улучшению качества жизни даёт нам результат с точностью до наоборот. Это не может не сказаться на самосознании личности, порвавшей со своими корнями и не находящей себя в новой социальной среде. Незанятость, бесцельное существование образуют духовную пустоту, которая наполняется безответственностью и всякого рода пагубными привычками. Отсюда внутренний надлом, разлад с самим собой. Обеспокоенность Владимира Зантарии состоянием родного языка имеет под собой серьёзные основания. Малые народы, находясь в состоянии двуязычия, непременно теряют свои наиболее яркие национальные черты, родной язык упрощается, обессиливает, искажается и теряется стилистическая тонкость, возникает калькированное мышление. Если не противоставить этому пагубному процессу обязательную домашнюю естественную речь, углубленное изучение родного языка в школе и вузах, результат очевиден. Потеря родного языка означает не только искажение национального мышления, но и потерю более глубокого человеческого содержания в целом. А ведь для системы образования Абхазии не составит большой трудности внести соответствующие коррективы. И тогда и абхазы, и абазины совместными усилиями встали бы на широкий путь спасения. Ценность книги «Ключевые мысли» ещё и в том, что автор предлагает в ней системный анализ произведений многих абхазских авторов. В современной абхазской прозе с неослабевающей силой звучит проблема человека и природы. Дыхание планеты и дыхание культуры нации состоят в неразрывном единстве, и каждое из этих начал погибнут без сбалансированного взаимодействия. Осмысление трагизма состояния современного мира, разрешение острых вопросов времени, назначение человека — вот что, по мысли Зантария, должно быть в центре внимания писателя. Связь с национальными истоками восстанавливает утраченное, забытое, помогает сохранить историческую правду, свою национальную поэтику, художественное мышление. Время и люди основательно потрудились над разрушением памяти о прошлом, поэтому самая главная задача наших писателей в том, чтобы создавать масштабные полотна жизни, выявлять примеры людей исполинской силы духа, способных выводить народ из трудных, порой гибельных ситуаций. Такие личности воспеваются благодаря народной памяти со времён нартов. И такую личность современной действительности увидело всё человечество в лице Владислава Григорьевича Ардзинба. Одна из больших заслуг Владимира Зантария в том, что он написал книгу о великом лидере абхазского народа, чей высочайший интеллект, беспримерная ответственность за судьбу народа, мудрость и дальновидность, способность раздвинуть границы человеческих возможностей не могут не поражать и восхищать. Лучшего примера для молодых людей даже не придумать. Абхазия — территория, где на каждом шагу ощущается живое функционирование нравственных ценностей, духовного опыта, вошедшего в мировую культуру, и деятельность Владимира Зантария — призыв к сохранению и дальнейшему обогащению сокровищницы национальной культуры, духовного наследия Апсуара. Очень важным моментом в оценке деятельности и творчества Владимира Зантария является его чуткое отношение к молодёжи. Это прекрасное взаимодействие даёт бесценные результаты. Сегодня мы видим, какой надёжный, высокоинтеллектуальный и культурный потенциал у Абхазии в лице молодых учёных и литераторов. Более чем красноречив тот факт, что в одном с ним отделе трудятся молодые учёные Инал Гицба, Алхас Капш, Дифа Габния, Фарид Кобахия и другие. Но я дружу именно с этими молодыми людьми и знаю их, поэтому называю. Духовность нации — это система святынь, почитаемых в самых разных ипостасях, и передача их молодым сможет обеспечить надёжный мост преемственности. Велика в этом заслуга директора научного центра Абхазии Ашуба Арда Энверовича, поскольку молодые кадры имеются сегодня практически во всех отраслях науки. Только такое отношение может обеспечить гарант научного будущего нации. Факт мультиполярности деятельности Владимира Зантария ещё и в том, что в круг его постоянного внимания входит взаимодействие абхазских и абазинских литераторов. Об этом я могу говорить с уверенностью и благодарностью, поскольку, как никто другой, я это ощущаю и ценю. Хвала Творцу, который сохранил в двух территориально оторванных друг от друга братских народах практическую идентичность мировосприятия, художественного мышления, главных духовных ценностей. Пользуясь случаем, хочу выразить свою благодарность Геннадию Шаликовичу Аламия, который своим журналом «Абаза» вдохнул в нас новые творческие силы, практически второе литературное дыхание. Виталию Викторовичу Джения, Нугзару Чичикоевичу Логуа за поддержку, оказанную абазинским художникам. Лакербая Леониду Ивановичу за незабываемый приём. Много лет назад они первыми организовали мои встречи с абхазским читателем. Первые слова признания моего поэтического творчества я услышала именно от Владимира Константиновича Зантария, за что ему вечная ему моя благодарность. Здоровья и долголетия вам, Владимир Константинович, бесконечных сил от космоса, любви от народа, чтобы вы ещё 100 лет могли светить людям светом своей души и лучезарной улыбки. Зантария Владимир бьёт в набат. Его заботят думы вековые, народным достоянием гордясь, сверяет он все мысли ключевые, чтоб знать причинно-следственную связь. Язык, обычай, память, код народа, космический в них смысл заключён, народ, в котором основного нет чего-то, тот на исчезновение обречён. Не только лишь для услаждения слуха мы с вами любим свой язык родной, слились в нём звук и дисциплина духа, живёт инстинкт в нём самый основной. Когда в жестоком мире нет баланса, куда нам с пути нам гибельного свернуть? Мы понимаем, нет другого шанса, как весь народ к истокам повернуть. Пусть город нынче манит нас огнями и блеском призрачным, играющим в огне, Мы, пристегнувшись к апсуара ремнями, должны свой разум повернуть к земле. Прислушавшись к Зантария трибуну, должны мы вместе повернуть штурвал, чтобы успеть свернуть в свою лагуну, пока нас не накрыл девятый вал. Все мысли ключевые допотопны, вложил в язык их для людей Творец. Пассионарии на многое способны, их слышьте, чтоб предотвратить конец. За будущее душу жжёт тревога, Зантария Владимир бьёт в набат. Живём мы, полагаясь лишь на Бога. Владимир, помоги брату, брат. О моём камине. Это стихотворение вошло в сборник. Изыхҟьаз уиоуп, Борис аҩны днеины, иҟоу даақәгьежьаангьы, илылшоз ахәыҷы ала, нас, ҭаамыҭ аадрықәгылан, даҽакы аарыхны рыԥшаҳәон. Уаџьаҟк сымоуп, иԥшӡашәа иаасҭеит снапала, аха алҩа иузеиқәҭархом амца. Алҩа амца зеиқәымҵуа уаџьаҟк ыҟоуп. Ну да, потому что было холодно, а камин не работал. Избанзар, алҩа, ани, амца аҭаҳамҭижьҭеи акрыфон, абызшәа аҭаҳақәа азҟанаҵеит. Уи ухәнаны уахь, сабхәарахь ҳашьҭала сыхәнаны, ашахала, нас ирыцқьанагьы иҟауҵар, амцагьы иқәуан, алҩа ицон. Ус еиқәуҵар, алҩа арахь иҭыҵуан. Абри атәылак изкны ажәеинраала бзиоуп. Владимир Константинович, я сегодня привезла вам свою новую книгу. Она новая только по виду. На самом деле здесь стихи, которые я посвятила Абхазии с очень давних уже, можно сказать, времён. Ну, конечно, это не всё, потому что на днях я обнаружила несколько стихов, которые нигде не опубликованы, о которых я забыла. Я думаю, вы почитаете это с интересом. Называется «Абхазия, любовь моя и боль». И, наверное, этим всё сказано. Вот это вам. Аха ажәа исҭар сҭахуп аҵарауаҩ қәыԥш, афилологиатә ҵаарадарақәа ркандидат Гыцба Инал Гевиа-иԥа, ухаҵкы. Иажәахәгьы иахьӡуп Владимир Константин-иԥа Зантариа ишәҟәы «Адунеи азна азы гәаанагарақәак». Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу иқәшәаз зегьы, Владимир Константин-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, 70 шықәса шәхыҵра, агәабзиара шәыманы, агәацԥыҳәара шәыманы, Анцәа иҟаиҵа, лассы аамҭа шәхагамзар. Владимир Константин-иԥа Зантариа аԥхьаҩцәа ибзианы ирдыруа, енагь знапкымҭа ҿыцқәа ирзыԥшу рҿаҩхатәроуп. Аҭыԥантәи акьыԥхьтә органқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аԥсны», «Алашара», «Советская Абхазия», «Аҟәа Сухум», «Иӡаџьаау» ҳәа инарываргыланы, иҩымҭақәа кьыԥхьуп анҭыҵтәи апериодикатә ҭыжьымҭақәа «Знамя», «Литературная Россия», «Вторник», «Литературная газета» уҳәа рҟынгьы. Зантариа инапы иҵиххьеит асахьаркыратә литературеи, алитератураҭҵаареи, алитературатә критикеи, аполитикеи, адипломатиеи уҳәа рхырхарҭақәа рыла 22 шәҟәы рҿынӡа. Урҭ рахьтә алитература рҿиара иадҳәалоу 14 еизга ыҟоуп. Урҭ ирыхцәажәахьеит аӡәырҩы акритикцәеи алитератураҭҵааҩцәеи. Владимир Зантариа илшара рацәоуп аԥсуа-аурыс доуҳатә еимадарақәа рырӷәӷәара, аиҭагара аус аҿгьы. Уи еиҭеигахьеит 50 инареиҳаны аурыс классикцәа Пушкин, Лермонтов, Тютчев, Брюсов, Блок, Ахматова, Цветаева уҳәа рҩымҭақәа. Апоет ашәҟәыҩҩы, апублицист, 1970 шықәсазы иҭыҵыз раԥхьатәи ипоезиатә еизга «Аҿымҭра абжьы» инаркны, аӡәырҩы ҳмилаҭтә рҿиаҩцәа реиԥш, гәыла-ԥсыла асахьажәа амаҵ зуа, еиҵагылоу абиԥарақәа доуҳала изааӡаша, рбызшәа агәыбылра дзыркыша, рхәыцра зырҿиаша, имҩақәызҵаша арҿиамҭақәа аԥҵо дааиуеит. Уи ароль ауп инанагӡогьы ааигәа иҭыҵыз апоет ижәеинраалақәа реизга ҿыц «Адунеи азна» захьӡу. Зыӡбахә ҳамоу ашәҟәы еиднакылоит 154 жәеинраала. Символра зызнауеи, ҵакыс иамоузеи автор ишәҟәы ахьӡ? Ишдыру еиԥш, аԥсуа жәлар ражәа иалоуп: адунеи азна дразуп, адунеи азна пату сызиқәуп уҳәа реиԥш иҟоу аилкаарақәа. Араҟа агиперболеи аметафореи ирцәажәо закәу ажәеиҵааира адунеи азна шҳадаҳкыло ажәа даараӡа ишьҭнахуа аҵакы алоуп. Даҽакала иуҳәозар, аҵаулара, аҳәаадара иартны ҳахәаԥшуеит. Убасоуп ишыҟоу, иҵаулоуп, рхы рхышәара, рҵышәара ҭбаа-ҭыцәуп, ҳәаак рымаӡам арҿиаҩы ицәаҳәақәа иргәеисуа ихәыцрақәа, ихшыҩзцарақәа. Уи арҵабыргуеит автор злаатуа, епиграфны узхәаԥшыр ауа иажәеинраала «Амацарагьы». Сара адгьылаҿ ажәҩан сызхом, сара ажәҩанаҿ адгьыл сызхом, са сааизаргьы ссирк сазыԥшын, исызхом сара амшынаҿ амшын, сара бкаршәраҿы бкаршәрак сызхом. Владимир Занҭариа иажәеинраалақәа рҿы ишьҭаху еиҳараӡак аԥсҭазаара афилософиатә темақәа роуп. Апоет илирика аҷыдарақәа азгәаҭо, Мушьни Таиԥа Лашәриа баша иҩуам. Владимир Занҭариа илирика аҷыдара атәы ҳаналацәажәо аамҭазы, иазгәаҳамҭар ауам уи ахшыҩ иатәу, иадырго, афилософиатә ҟазшьа змоу, анализ аҟаҵара зныԥшуа аԥсҭазааратә ган еиҳа ишадубало егьырҭ иқәлацәа апоетцәа раасҭа. Ари ахшыҩҵак ханарҭәаауеит Владимир Занҭариа ишәҟәы «Забытое слово» иацу Мушьни Лашәриа иаԥхьажәа абри ахәҭагьы. На мой взгляд, характерной особенностью лирики Владимира Зантарии является её интеллектуально-философская направленность, глубокое и утончённое мировосприятие, свойственный стилю поэта лаконизм, отточенность мысли, прозрачность образа — это те ощутимые черты, те ценные профессиональные качества, по которым смело можно судить о высоком уровне творчества известного автора. Араҟа иазгәаҭатәуп ихадару даҽа ҷыдаракгьы. Апоет илирика исубиективтә дунеихәаԥшра иасаркьоуп, ихаҭа даласуп, аԥсихологиатә хеилкаара иазкуп. Уи ус шакәу арҿиаҩы ихаҭагьы иазгәеиҭоит. Сажәеинраалақәа рҿы сааԥшыр сҭахуп схаҭа, сыҩныҵҟатәи адунеи, сгәыҵхақәа, аԥсҭазаара ҵакыс иамоу шеилыскаауа, уи амаӡақәеи амилаҭтә доуҳамч ахыҵхырҭақәеи сшырзыҟоу. Апоет ихатә дунеи аарԥшра анилымша, уи шьҭа дпоетым. Абас азгәеиҭоит автор ихаҭа. Тютчев илирика далацәажәо, Дубовского илыҩуан: космологическая, возвышенно-философская лирика, обращённая к вечным и насущным проблемам человека и мира, взыскающая абсолютной истины. О них лирика Тютчева обретала эту истину не в теории, не в философии, а в самой жизни. Абри аҟазшьа амоуп Владимир Занҭариа илирикагьы. Насгьы ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, уи аԥсы злаҭоу игәеисралоуп. Ҳәарада, ари аҷыдароуп аԥхьаҩгьы дадзыԥхьало, агәрагьы изырго. Агәрагара анаҳҳәа, уи азы автор иҳәоит, алитератураҿы аиашара ихадароу аҷыдарақәа иреиуоуп ҳәа. Я считаю честность в литературе один из главных моментов. Избан акәзар, ишдыру еиԥш, арҿиамҭа ианыԥшуеит автор идунеихәаԥшра. Уи аԥсҭазаараҿы хаҿрак иманы, алитератураҿы даҽакала данааԥшлак, ихаҭара здыруа аԥхьаҩ, иагьа ҩымҭа ссирзаргьы, игәы азцом, иднарԥоит. Владимир Занҭариа хатәымҩала, гәрагарала дааиуеит аханатәгьы. Раԥхьатәи еизга иахцәажәаз рахьтә ашәҟәыҩҩы Мушьни Миқаа ииҳәаз ажәақәа иахьагьы иҵабыргуп. Ишдыру еиԥш, ауаатәыҩса зегьы ҭеиҭԥшла ишеиԥшым еиԥш, шьалагьы, гьамалагьы еиԥшым. Абри аганахьала ҳахәаԥшуазар, Владимир Занҭариа ирҿиамҭа имҩашьахуа ирныԥшуеит апоет идунеи ҿыц, ихатәы мҩа, ихатәы бжьы. Ашәҟәы злаатуа раԥхьатәи ажәеинраала инаркны, ашәҟәы еиқәызҳәало аҵыхәтәантәи ажәеинраала аҟынӡа зыгәра узымго иԥсабаратәым жәеинраала уԥылаӡом. Уи ицәаҳәақәа зегьы иччабжьи иқәыԥсычҳабжьи ирхылҵыз роуп. Араҟа инҵәеит. Апоет дыргәылсны даауеит ҩ-дунеик рыцәқәырԥа дуқәа. Урҭ реибарххароуп, реиҿыбаароуп изхылҿиаауа ифилософиатә цәаҳәақәагьы. Уи дрыбжьагылоуп, дрыбжьахәыцуеит иаци иахьеи, игәыӷрақәеи игәырҩақәеи, ацәгьеи абзиеи, дгьыли жәҩани, нырцәи аарцәи. Арҭ ацәырҵрақәа рыбжьара имариам азҵаарақәа реидхәыцлараҿы иубоит аԥсҭазааратә ԥышәа ду, апоет иуаҩыбжара дахысхьеит. Сара сыҷкәынра ныжьуп аӡнырцә. Уи ишықәсқәа рынаскьара иаҵоу ацәанырра иатәуп зыӡбахә ҳамоу аизга иагәылоу ажәеинраалақәа рҿы аилкаарақәа, агәыӷра, агәалашәара, алахьынҵа уҳәа реиԥш иҟоу лассы-лассы рцәырҵрагьы. Арҿиаҩы иԥсҭазаара ҳагәылазырԥшуа ицәаҳәақәа, исахьаркны иуҳәозар, аӡҭатәа иаҩызам, мҷышь еиԥш адәахьала ихышьшьылоуп, еихышәшәоит, аха аҩныҵҟала интенсивтәқәоуп, иаӷьуп, иџьбароуп. Уи баша иҳәом, са Сышәха 20-ҩык срыбжьакуп, сынархеи сычҳареи ԥнашәоит ҩадарак, еидарак саӡоуп уамашәа ихьанҭоуп ҳәа. Ари имариам, ашлара зхылахьоу апоет имҩаҿы иубоит агәкаҳареи агәҭынчымреи дшаарыхҭыгәлало, саамҭеи сгәалашәареи рԥаҩаҿ сгылоуп, сылабжыш ҿыкәкәа. Нас саԥхьаҟа сыԥшын, зегь лаԥшҵашәаран, бӷацымкыран, хылаӷьаран ҳаӷеиҭа. Аԥсра азхәыцроуп аамҭала сызҳәынҷо. Иҟоуп иара убасгьы уи агәырӷьареи алахьеиқәреи рҳәааҿы данаанхогьы. Гәырӷьарак сҿықәым, лахьеиқәракгьы сҿықәым. Насгьы иубоит апоет лассы-лассы изаҵәреи иареи шеизынхогьы. Адәы сықәуп са схала, зны сиҭымуп, сыҟоуп са схала, сыжәҩа ҭҟьазаргьы исгәазҭода аӡәгьы. Усҟан уи ҩызцәас имоуп имаӡақәа ззааиртуа, ихьаақәа зыциҩишо аԥсабаратә цәырҵрақәа, ажәҩан, аҵых, амза, еиҳараӡак аеҵәақәа. Арҿиаҩы аԥсҭазааратә еидара хьанҭа шиқәыӷәӷәогьы, аӡәгьы ицхыраара даҳәоуп. Урҭ рыӡбараҿгьы дзаҵәуп, уи аартны иҳәоит, ишәасҳәар сылшоит зегьы, сара сеидара назгоит са схала ҳәа. Уи аидара иахьагьы 15 мацара ақәкра илзыршо иоуп, ҿыцәаара ақәым иԥсҭаҵагоу игәыӷра. Уи ус шакәу агәра ҳдыргоит абарҭ ицәаҳәақәа. Аԥсреи абзареи срыбжьагыланы снеиуеит, уи анҵәамҭаҿы сгәыӷра ԥеиԥеиуеит. Са исхыҵәалоит хәыцрақәак рыҵых лашьцара, са исгәыҵаҽҽоит гәыӷрақәак рымшаԥ лашара. Гәыӷрак ахьҿыцәааз цәашьымцак акуам. Алахьынҵадара иалиаауеит гәыӷрак, амахә ҩа иакәшоит аԥсҭазаара арақәа. Агәыӷра аԥсҭазаарахь иухәо акы акәзар, агәалашәара аԥсҭазаара аҵакы змырӡуа ауп. Уи азоуп апоет игәалашәарақәа рышьҭа дызхугьы. Ихаҭа ишиҳәо ала, урҭ зны ихәда иахоу аџьар еиԥш илашоуп, ҽазных цәашьык зымбац ҳаԥык еиԥш илашьцоуп. Зынгьы аԥсынгьыри еиԥш ишуп, зныхгьы ихьшәашәоуп, ҵыԥхтәи афиша еиԥш еиқәаҳәоуп. Аха азеиԥш еилкаараҿы агәалашәара аиҭаиреиԥш дахәаԥшуеит арҿиаҩы. Уи ауп ҵакыс ирымоу аметафореи аԥсхаҵареи реиласарала ишьақәгылоу ифилософиатә цәаҳәақәа. Ҳагәхашҭра иарцәаз ацәашьқәа ҳгәалашәара ианаркуеит. Апоет игәалашәарақәа рдунеи ҭбаацәоуп, уи баша иҳәом, еимаҩны илеиуеит сгәалашәара асыҳәа. Автор игәалаиршәоит зуасхыр дықәгылоу ихылҵшьҭра, иҭоурых, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Дзыниаз, дзынԥаз, доуҳатә мхәырсҭак аҿы иҵхын деиуаз иҩызцәа, Рушьбеи Смыр, Фазиль Искандер, доуҳала изааигәоу аурыс классик Лев Толстои уҳәа, аха зегь реиҳа игәалашәарақәа иргәылҷҷаауеит апоет иан лхаҿсахьа. Уи еиҭаҳәашьа змам аԥхара ахылҵуа ианцәырҵуа акәын. Автор иан лахь имоу ацәхьаара ааԥшит, лгәыбылра ицуп аханатәгьы. Арҿиаҩы раԥхьатәи ипоезиатә еизга иахцәажәаз рахь уи аҷыдара гәазҭаз Витали Амаршьан иҩуеит. Зааӡа заб дзыԥхаз арԥыс хәыҷ дзыхшаз, акәтаӷьцәа дылхны дзааӡаз иан лџьабаагьы ахаан игәы иҭымҵәо, ҿыханҵак еиԥш, исахьаха иблақәа ирхымҵуа иаанхеит наунагӡа. Зыӡбахә ҳамоу аизгаҟны апоет иан лахь имоу агәхьаагара аабоит абарҭ ажәеинраалақәа рҿы. Аҟәеит амш, автобус ҟаԥшь рыбжьоуп, Исгәалашәоит, амра гәылыжжуан амш, Санмаҷыз еиԥш уҳәа убас егьырҭгьы. Ажәеинраала Аҟәеит амши автобус ҟаԥшь рыбжьоуп аагозар, апоет иқәыԥшра иацәыӷьӷьоу ацәанырра иахыҵхырҭоуп. Араҟа автобус ҳәаа ақәызҵо апоет ҟаԥшь реалтәуп, аха уи аангьы асимволтә ҟазшьа амоуп, агәалашәарақәа рцәанырра емоциатә мчхара зырҵысуа, изырӷәӷәо акы акәны иааԥшуеит. Изхьааигои, изиҳәои апоет схьаақәа Аҟәеит амши ирыбжьаӡом ҳәа? Уи иахьагьы Аҟәеит амши дрыбжьоуп, ус дааилоит. Аха иҟоу иоуп, иара дзықәтәоу, иқәыԥшра иадҳәалоу, игәы хыҭ-хыҭуа Аҟәаҟа ҵара-ҵара дызгалоз, нас даазгалоз автобус ҟаԥшьын. Зегь реиҳагьы ихьааиго, иԥеиԥш лашахандаз ҳәа иан дӷьаҵәыӷьаҵәуа днаскьалгон. Ҟәрышьқәак наиркны, дныҳәаныԥхьо аҩныҟа дхынҳәуан. Данбаауеи ҳәа мчыбжь дуӡӡак дизыԥшуан. Иахьагьы иҟоуп уи автобус ҟаԥшь, аха иабаҟоу усҟантәи аамҭа? Абарҭ роуп деимырхха дызмоу апоет. Владимир Занҭариа илшеит автобус ҟаԥшь иҿара аамҭа ҳагәылазырԥшуа, иан лыбжьы ҳзырҳауа, лцәаара ҳзырбо призмак аҳасабала ацәыргара. Аҟәеит амши автобус ҟаԥшь рыбжьоуп, уахьынтә иааиуа, сааԥынра бжьоуп, уахьынтә иааиуа, лҽыҭыбжьоуп. Автобус ҟаԥшь асахьанӡа автор уамакала иқәҿиеит, аӡәырҩы ирызгәакьоуп, аха аԥсуа поезиаҿы иҿыцу аелементқәа иреиуоуп. Ани аԥеи ирыбжьоу енергетика ӷәӷәоуп зыӡбахә ҳҳәаз егьырҭ ажәеинраалақәа рҿгьы. Иааидкыланы иуҳәозар, апоет иан иҿарашықәсқәа рышьҭамҭа лыршәҭуеит, илахьынҵа ашәхымс дылалыргылоуп, сабиҵас длыхьчоит. Дзааӡаз иан лцәа ахикаауеит, лара изылҩызоуп апоет иԥсадгьылгьы. Уи аимадара иарҵысуа ацәанырралоуп «исгәыдсыҳәҳәалоит сыдгьыл» ҳәа зиҳәогьы. Арҿиаҩы ихәыцрақәа ҳтәыла ааимданы, нас инахысны ахара ицозаргьы, иҭбааҭыцәзаргьы, ихаҭа уажә даазқәылаз итәыла аҳәаа ахыҵра игәы аҳәон. Днахыҵыргьы, рацәа дзаангылом, избан акәзар, уатәи адгьыл ҭшәоуп иара изы. Тәым қалақьк аҿгьы кәакьҭакгьы сзыԥшаауам, сгәы сынҭацәажәо сахьтәаша сара, схы сазхашәа збоит, сгәы ԥшаа-хыԥшаауа, сналҵны сҿынасхеит ҽнак Аԥсынра. Шьҭа аҩныҟоуп иахьеихо са сымҩахәасҭагьы, уахь гәхьаагарак ашьҭамҭаҿ схылан сцалоит. Зыӡбахә ҳамоу аизга иану арҿиамҭақәа апоет дцәырыргоит ахақәиҭреи аҭынчреи ирыхӡыӡаауа, збызшәа ԥеиԥш хьаас измоу, гәыла-ԥсыла адоуҳа иаласу, уи амч агәра зго, зҿымҭра гәҭахәыцрала ицәажәо, игу-ибзоу здыруа, аԥсыцқьареи агәнаҳа ахыхреи рахь ауаҩы дхьазырԥшуа, ауаҩы игха ианажьразы иқәгылоу, ауаҩы ихаҭараҿы ауаҩреи агәрагареи алызкаауа, ауаҩы иԥсыцәгьара иақәыӡбо хаҭараны. Владимир Занҭариа изы ауаҩы дыдгьылтә мацарам, дыжәҩантәуп, мышкызны дшымҩасуазы ҽзымдыр ҟаиҵом. Уимоу, аеҵәа ӡышқәагьы жәҩанаҿ ииуеит, аха адгьылоуп рызқәаҭыԥ змардо аҟнытә, апоет изы ажәҩангьы дгьылтәуп. Ажәакала, адгьыли ажәҩани ракзааралоуп уи аԥсҭазаара аҵакеилкаара дшазнеиуа. Урҭ реиныррагьы ҿыцәаар ҳәа дшәоит. Мшаҽнеиԥш дгьыли жәҩани еизгәыкларц, уццала нас, уарба, уццала. Аеҵәақәа ртәы анаҳҳәа, урҭ гәаларшәагас енагь аԥхарра ҭанхозар, ауаҩы иҭынха ишдыру еиԥш еиуеиԥшым. Апоетгьы дазхәыцхьеит уи азҵаара: «Инхозеи са сышьҭахь?» захьӡу иажәеинраалаҟны. Уи иҭакқәа шырацәоугьы, зегь раԥхьа игылоуп ицәаҳәақәа, даҽакала иуҳәозар, ԥсра зқәым адоуҳа. Уи шықәсы рацәа зажәа ҳагымхаша арҿиаҩ изы иԥшьоуп, ҭакԥхықәроуп, игәыӷра зырҿыхогьы ароуп. Уи азоуп ибжьы зиргогьы. Абанҭ аеҵәақәа ирықәлоуп сбызшәа, абанҭ ашьхақәа ирхаануп сдоуҳа, изыргәаҭеиуа урҭ роуп са сыԥсы, сеихалароуп сыԥсы ҭанаҵы. Уи аангьы апоет идыруеит дызнысхьоу аамҭаҿ еиҭа ишьҭақәа шанымло, убри азы игәыӷрақәа здиҳәалогьы иахьатәи амшоуп. Шьҭа издыруеит исаҩсыз аамҭа сшатәым, иахьатәи аҿы сашьҭоуп сышьаҭа сҳарц. Иазгәамҭак узавсуам апоет ибызшәа ацқьара, иамоу аколорит. Убасҵәҟьа иҳаракуп ирҿиамҭақәа рпоетикатә еиҿкаашьа. Ирацәоуп, сахьанҵаралагьы иӷәӷәоуп уи ицәыриго асахьаркыратә цхыраагӡақәа, епитетқәа, метафорақәа, еиҿырԥшрақәа уҳәа. Аҩада ҳзызхьаԥшхьоу аметафорақәа, еиҿырԥшрақәа излоу апоет ицәаҳәақәа, ишаабаз еиԥш, иоригиналтәқәоуп. Еиҳараӡакгьы аԥхьаҩ иабстракттә хәыцра иҿыцу сахьанҵарала идырцыхцыхуеит апоет ифилософиатә дунеи ҳалазырԥшуа аметафорақәа. Иазгәаҭатәуп Владимир Занҭариа метафорала иҳәаақәҵоу, аӡәы итәы иаламҩашьо афилософиатә хшыҩзцарақәа рыла ацәажәара даналаго уажә шакәым, кыр шҵуа. Иџьашьатәӡам Владимир Аҵнариа Анатоли Аџьынџьал иаамышьҭахь аԥсуа метафоратә хәыцра ацәырҵра здиҳәалаз арҿиаҩцәа, еиҳарак ҿыц еиҵагылоз Геннади Аламиа, Рауль Машәриа, Сарион Ҭаркьыл, Таиф Аџьба рхыԥхьаӡараҿы Владимир Занҭариа иҟазаара. Аепитетқәа ртәы ҳҳәозар, уздызхалақәо иавтортәқәа иреиуоуп апоет аҭоурых иазынарханы ихы аирхәо аепитет: «Зӡыхкыра шәаҳау». Зӡыхкыра шәаҳау са сҭоурых, амза асахьа злаҭихуа, ҿыфаа, са сымза ҿыфаа. Агәҭыха иадҳәало аепитет: зызаҵәра иахаанхаз, зызаҵәра иахаанхаз сыгәҭыха, ахәыцрақәа ирыцааиуа, қәрахьымӡақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Зынӡа имаҷзаргьы, иуԥылоит поетикала еишьашәало ацәаҳәақәагьы. Ҿырԥштәыс иаагозар, ацәаҳәақәа «Аԥсынгьыри еиԥш сгәалашәара шуп», ақәҿнаҭуеит апоет абри ицәаҳәа: «Ԥсынгьыриушәа аамҭагьы шуп». Араҟа ишаабо еиԥш, аилкаарақәа агәалашәара аамҭа хазы-хазызаргьы, урҭ зыдкылоу асахьанҵақәеи аԥсынгьыри еиԥш, аԥсынгьыриушәа еидызҳәало аҟазшьарбак ишуп акроуп. Аиқәҿыҭрақәа рнубаалоит абарҭ ацәаҳәақәагьы: Иҩазахаз кьаҿгьы сҟәардә ажәахырқәа ирыхшьыз, саамҭа ԥагьа маӡа-аргама маҭәа ҩазак сышәнаҵеит. Ацәгьеи абзиеи срыбжьаҟазон зны, са срыбжьаҟазоит ԥсреи бзареи. Ҳәарада, арҭ аишьашәаларақәа шәарҭам, избан акәзар, апоет ирҿиара аҩныҵҟа ауп иахьцәырҵуа, даҽаӡәы иҟнытә иаагам, аха ус ишыҟоугьы, сгәанала, излауала урҭ рҽацәыхьчара аҭахуп. Егьирахь, Владимир Константин-иԥа Занҭариа ишәҟәы «Адунеи азна» хьаҳәа-ԥаҳәада лагала дууп ҳмилаҭтә литератураҿы, ҳаамҭазтәи аԥсуа поезиа адаҟьа лаԥшаахқәа иреиуоуп. Ҭабуп. Анаҩс ажәа лысҭоит аҵарауаҩ қәыԥш Дифа Габниаԥҳа. Дифа, иашаҵәҟьан, хәыҷык иркьаҿ, бхаҵкы сцеит. Владимир Константин-иԥа Занҭариа Аԥсны аамҭазгьы зыхьӡ-зыԥша анаҩхьоу ирҿиаҩуп. Деицырдыруеит поетк, еиҭагаҩык, литератураҭҵааҩык, критикк иаҳасабала. Владимир Занҭариа ижәҩа иқәиххьоу арҿиамҭақәа хыԥхьаӡара рымам, улаԥшҳәаара хьӡаӡом, ипублицистикатә ҩымҭақәа, еиҳаракгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку. Владимир Константин-иԥа ианакәызаалакгьы сахьаркыратә ажәа дазхьаԥшуан, ахаангьы игәы гәҭыжьны имаӡамызт. Аха ԥхьаҩык иаҳасабала иаҳҳәар ҳалшоит, аполитика аҟынтә аԥхьатәара данцаз, иахьыҟам асахьаркыратәи алитератураҭҵааратәи усумҭақәа жәпакы аԥиҵеит ҳәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Владимир Занҭариа лассы-лассы иаԥхьаҩ диргәырӷьоит иҩымҭақәеи иусумҭақәеи рыла. Урҭ зегьы иаарылыҳәҳәо иҟоуп иҳаҩсыз ашықәсазы адунеи збаз иусумҭа «Ахатәра аҵаулареи амҽхаки» захьӡу алитератураҭҵааратә статиақәа реизга. Зыӡбахә ҳамоу аизга зынӡа игәылалеит 16 ҭҵаарадырратә усумҭа, урҭ рахьынтә аԥсышәала иҩуп 11, урысшәала хәба. Аҭҵаарадырратә усумҭақәа рызкуп Кьыршьал Чачхалиа, Фазиль Искандер, Алықьса Лашәриа, Алықьса Гогәуа, Геннади Аламиа, Денис Чачхалиа, Омар Беигәаа, Баграт Шьынқәба, Мушьни Лашәриа, Владимир Аҵнариа, Иура Лакербаи, Кәасҭа Хетагуров, Чингиз Аитматов. Араҟа иҟоуп аиҭагаратә ҟазара иаҵоу амаӡақәа ирызку аҭҵаамҭақәа. Насгьы ақыҭеи ақалақьи рпроблема аԥсуа поезиаҿы хазы дазааҭгылоит. Иара убас аԥсуа литература аҭагылазаашьа иазку астатиа ду аҟны инарҵаулан дырзааҭгылоит аԥсуа литератураҿы аԥхьа иқәгылоу апроблемақәа жәпакы. Владимир Аҵнариа изку ҭҵаарадырратә усумҭаҟны Владимир Занҭариа иҳәоит, абри астатиаҿы сара сшазыскуам еицырдыруаз акритик, алитератураҭҵааҩы итеоретикатә арҿиаратә ҭынха зегьы ахәшьара аҭара. Гәҭакыс исымоу акык-ҩбак иусумҭақәа рыла иара ихәыцшьа акультуреи аҩаӡареи раарԥшра ауп ҳәа. Изнеишьақәа. Абырҵкала инылаз аусумҭақәа ирылеикаауеит апластикатә хаҿсахьа апоезиаҿи ашьҭыбжьи ажәеинраалеи. Арҭ аҩ-статиак еиҿыршәшәаны дырзааҭгылоит Владимир Занҭариа. Хәҭа-хәҭала еилиргоит, иҳәоит Владимир Аҵнариа ишилшаз ишьақәырӷәӷәаны аарԥшра аԥсуа поезиаҿы апластикатә сахьаркыратә хәыцра аларҵәашьас ииуаз. Уи ҿырԥштәыс иааиго апоетцәа Иуа Коӷониеи Баграт Шьынқәбеи рпоезиа даараӡа иқәманшәалахеит ҳәа азиԥхьаӡоит. Абырҵкала игәылоу Алықьса Гогәуа ироман «Аҽыкәаҳа» иазкны иҩу аусумҭа «Аамҭа ҿыц, ароман ҿыц» захьӡу дахьцәажәо Владимир Занҭариа изгәеиҭоит. Дзыхцәажәо аԥҵамҭа акомпозициатә еилазаашьа аԥсуа сахьаркыратә прозазын усҟан излаҿыцыз аҟазшьа аарԥшразын Владимир Аҵнариа лаԥшҵарыла иҭиҵаауеит ароман аҩнуҵҟатәи адәахьтәи асиужетқәа реизыҟазаашьа, реиҿабаашьа ҳәа. Владимир Занҭариа интеллект ду змаз иҩыза критик ду данихцәажәо иумбарц залшом рҩыџьагьы ишрымаз еицырзеиԥшыз аҟазшьа ҷыда. Ажәа абзиабара, аҩымҭа анырра, ахҭысқәа гәаҵанӡа анагара, насгьы адунеитә литература нҭырҳәцааны адырра. Уи бзианы иубарҭоуп Владимир Аҵнариа иҭҵаарадырратә усумҭақәа рҿы еиԥш Владимир Занҭариа иҭҵаараҿгьы. Аҵарауаҩ изгәеиҭоит Владимир Аҵнариа иусумҭақәа рыҟны аԥсуа литература аклассикцәақәак рыԥсҭазаареи рырҿиаратә мҩеи рахцәажәараан иҭшәоу акритика-библиографиатә знеишьақәа рҳәаақәа дырҭыҵны, урҭ рсахьаркыратә хәыцра аҩаӡара излаӷәӷәоу, излауашәшәыроу аганқәа ралкаара дшазҟазаз. Аԥсуа литератураҭҵаареи акритикеи рыҟны зышьаҭа ӷәӷәаны иаанзыжьыз Владимир Аҵнариа изку ҭҵаарадырратә усумҭа ишьҭнахуа азҵаарақәа рацәоуп, аха Владимир Занҭариа илшеит урҭ зегьы рҭак нагӡаны аҟаҵара, уимоу иҵегьы игәылырҭәааны раарԥшра. Ҳаԥсуа литератураҭҵаареи критикеи кыр изырбеиаз рыгәҭа дгылоуп акритик ду ажәа ихызҳәааз Владимир Занҭариа. Уи алшара ахәашьара уадаҩуп, кыр биԥара ԥхьаҟа еиҵагыларан иҟоу ирымоуп ирҳәаша, иҭырҵааша ажәазҟаза, апоет-лирик, апоет-философ, акритик, алитератураҭҵааҩ, апублицист Владимир Занҭариа изкны. Ауаҩы дыҟанаҵ мрашәа даԥхалароуп, иҳәеит Алықьса Лашәриа. Ииашаҵәҟьаны, Владимир Занҭариа иахьа аԥсуа литература ҭҵаара шәымраны шәалаԥхоит. Шәырҿиара иахылҵуа ацыԥхьқәа аусумҭа хатәрақәа ирышьаҭоуп. Ус анакәха, ахаангьы ҿыцәаара амамзааит шәымра. Ҭемраз Чамагәуа, ухаҵкы сцеит, уаҳзаԥхьа. Мамоу арахь. Бзиара шәымаз. Абри ашәҟәы ианымлаз жәеинраалақәак акы-ҩба сышәзаԥхьоит. Ацикл ус иҟоуп: «Есҭи сыцыԥхыӡи, жәацтәи слабҿабеи». Ала ламбатә, нас иныҟәошәа зызбои ауаа рхы лырханы, аԥсаатәқәагь ԥыруашәа жәҩан ахь ргәы ирханы, иаҵакшо жәҩан еибаркыра ршьапқәа, ибылгьуеит, ихәмаруеит сҿаԥхьа аҽқәа. Аӡиасқәа дәықәлама шьҭахьҟа ихынҳәны, адәыӷбақәа дәықәлама шьҭахьҟа ихынҳәны, дгьыли жәҩани ирыбжьазар ҳазхааным маӡак, рҭыԥқәа рԥсахзар еибыҳәаны ҽнак. Сшәалҟьа мра ахьцазгьы, иахьаазгьы зымбеит. Мраҭашәара иҩагылан, мрагылара иҭашәеит. Уа дарбан нас? Дарбан ҳдунеи аазырҳәыз? Аӡиасқәа дәықәлама ашьхаҟа рхы рханы? Армаӷьырма аныҟәара иалагама зегьы? Исҳәо сҿамшәо шәара сшәыбжьахеит. Есҭи са сыԥхыӡи, жәацтәи слабҿабеи. Ала ламбатә салаԥшуа сықәуп сдунеи. Абри Винсент Ван Гог ихҳәааны абри ажәеинраала иҭыҵуп. Винсент Ван Гог, уиеҵә иажьқәа рыхьҩежьхьа цәцара аахгылт слакҭа. Ирҭысҭоит гәхьаагарак уҵеиџьқәа, быӷьҩежьла ихҟьоуп уа урха уԥсҭа. Ахьӡы рхьыршома уҭәа ҟәаҩажьқәа, иҩажьуа рҳалоума удәқәа? Са среиԥхыӡлоит ушәыга ҩажьқәа, Винсент, ахьырԥссоит унапқәа. Исазҳәода, ихәлама, ишама? Исазҳәода, ҵхыбжьон сааԥшыр? Винсент, исырба уабсент агьама, исҭахуп уа уеиԥш уи сшасыршьыр. Умра иахаз ахылԥагь ҩежьын, уи гәазҭаз удгьыл ҟаԥшь ԥхашьеит. Хәылԥазыкыз сыбла сеижьан, са сшәаԥшьны сналаӡҩоит удунеи, са сцеит иныршәан ԥсреи бзреи. Ажәа исҭар сҭахуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада, академик Зураб Џьота-иԥа Џьапуа. Аколлегацәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, Владимир Константин-иԥа Занҭариа ибаҩхатәра тематикатә харҭак ма жанрк аҳәаақәа ирҭаӡом. Ашәҟәыҩҩраҿы уи дыпрофессионалтә шәҟәыҩҩуп, ажурналистикаҿы уи дыпрофессионалтә журналиступ, аҭҵаарадырраҿы уи дҵарауаҩуп, аполитикаҿы уи дполитикуп, дуаҩратә усзуҩуп. Абарҭ зегьы дрылашоуп, ирлашоуп Владимир Занҭариа. Насгьы абарҭ арҿиаратә, аҭҵаарадырратә ипостасиақәа зегьы рҿы арҿиамҭа хатәрақәа, аусумҭа бзиақәа аԥиҵеит, аус дуқәа ирҿиеит апоет, апрозаик, ажурналист, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩы. Апоезиа атәы ҳҳәозар, акыр шықәса раԥхьа ҳиубилиар данқәыԥшӡаз, иара саргьы аҩбатәи акурс сантәаз, 1981 шықәсазы апоет аҩбатәи ишәҟәы «Ахьышьҭрахь» иазыскыз срецензиаҿы иақәсыршәахьан ажәа азҟазараҿы абаҩхатәра ҷыда шилоу. Саҭашәымҵан, усҟантәи сажәақәа ахьаазго, дара абас иҟоуп. Аус злоу апоет Владимир Занҭариа аҩбатәи ипоезиатә шәҟәы «Ахьышьҭрахь» зыжәлар рҭоурых здыруа, зцәа-зжьы ианыруа, збызшәа ҵауланы изырцәажәарц иҟоу асахьаркыратә ажәа азҟаза ҳлитератураҿы дышцәырҵыз аԥхьаҩ агәра ахьинаргаз ауп. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Владимир Константин-иԥа, ҳакадемиа апрезидиум алахәылаҩцәа, аԥсуа ҵарауаа зегьы рыхьӡала, гәыкала иудсныҳәалоит 70-тәи ушықәс ира. 70 аԥсуа изы изакәу уара иудыруеит. Атема ҿыцқәа, алагамҭа ҿыцқәа ираамҭоуп. Макьана уабаҟоу? Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ахырхарҭақәа рҿы аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Умаланыҟәо ушҽыжәу, ма укәымжәи укабеи ушрыҵаҽырбо, Аҟәа ушналс-аалсуа шьарда аамҭа инаугааит. Аҳамҭа уҳәеит ҳәа, Риҵа, арахь бҿааха, ара боу. Аҳамҭа уҳәеит ҳәа, закә ҳамҭоузеи иуанаҳшьара? Академиа апрезидиум ҳтәеит, ҳхәыцит, ҳаиҭахәыцит, аԥара ҳазудымгалеит. Аконверт хҵәахак уџьыба иҭаҳҵарц ҳзаламгеит. Аԥсуа маҭәа, ахьтәы сааҭ, ахьтәы мацәаз рыӡбахә ҳҳәеит. Аҵыхәтәаны ҳазааит убаҩхатәра аганқәа, ажанрқәа иреиуоу ажәатә ҟазара аҭҳамадара иадырго маҭәарк. Уи арбану ҳәа шәҵаауазар, ацәтәыҩа аԥаҭхь. Амала, уныҳәаҿақәа зны-зынла ишухьло еиԥш, иумроуцәаларц, насгьы аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы зхы угәаладыршәо ушьақәыӷәӷәара иаԥырхагамхарц азы, ҵа змам акәымкәа, зҵаулара ԥку ахраҿа узалххьеит. Сажәа хыркәшо исҳәоит, Анцәа уиныҳәааит, Владимир Константин-иԥа, агәабзиареи Нарҭаа рықәреи Анцәа иуаҭәеишьа. Абри абас. Ажәак ахысҳәаар ҟалома? Уажәнатә? Аиеи. Бзиоуп. Абри иҟалаз уиоуп, Зураб Џьота-иԥа, иҭабуп, ажәа ҟәандақәа сзышәкит, са сҩызцәа академикцәа. Абри атамадара иазкны, Толик Лагәлаа идыруеит, ажәабжь, повесть зҩырц сгәы иҭоуп атамадара иазкны. Избанзар, атамадацәа, аклассикатә ҟазшьа змоу атамадацәа, урҭ нас раамҭа цеит, рыцҳа ибоу, аха урҭ аныҟамла ҳа ҳакәхеит шьҭа, нас уаҳа егьи ҳара урҭ рҟынӡа ҳабаҟоу, аха. Шьаликәа Камкиа ҳирҵаз егьи зегь ҳамдыркәо. Изхысҳәааз, абри, уажәы сана ара абыржәгьы Занҭариаа реизара ҳаман, убрагьы астол ҳзымҩаԥгар ҳәан, ҳазныказ мап скит сҳәеит, аха уаҵәы иурымҭар ҟалоит уара. Иашаны. Иахьа мап укыр, уаҵәы атамадарагьы уцәыӡуеит. Ус аамҭак ус иоуп. Ааи, сҳәан, сақәшаҳаҭхеит, дара ара итәоуп, сашьцәагьы, даргьы иргәаԥхеит. Аха абри Аполлон ддәылҵхьоу сыздырам, Шьынқәба, нас Леонид Еныкь, Шамил иԥа сҩыза, абарҭ дара штәоу сара атамада саналар, мчыбжьык аҟара исацәажәаӡом. Ибзианы иаадыруеит. Ирҭахуп исацәажәар, аха ргәы иауам, ус ргәы иалсуеит. Дара штәоу, саргьы мчыбжьык исызнаг-исызнамга срацәажәаӡом. Избанзар, абри ҳаилызхуа усуп иара. Убыс ҟазшьас иоуп. Уи лаф лафуп, аха иҭабуп. Ари еиӷьу аҳамҭа иарбану, иҭабуп, ԥшӡала ҳаигымхааит, абзиара шәықәзаап. Нас ушьҭан ҳандәылҵлак, иааҳалсыргьы цәгьаӡам иара. Уажә ажәа исҭар сҭахуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахада, Вахтанг Аԥҳазоу. Еицырдыруа аԥсуа поет, академик Владимир Константин-иԥа Занҭариа иахьа иныҳәа иалахәу зегьы ԥшӡала шәеиқәшәалааит. Ҵабыргны, Владимир Занҭариа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа дуқәа зуасхыр шьҭарҵаз, иахьа ашәҟәыҩҩраҿгьы, аҭҵаарадырраҿгьы еилагӡо, абри атрадициа қәҿиарала иацҵо дааиуеит. Аԥсуа доуҳатә культураҿы дцәырҵижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Алитературеи, аҭҵаарадырреи, ажурналистикеи, аиҭагара уси рҟны илшамҭақәа шьардоуп. Ашкол даналга инаркны Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан, алагылара мацара акәымкәа, активла уи иалахәыз дреиуан. Уи аганахьалагьы ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаараҿгьы аӷьараҳәа иуаажәлар дрылагылан. Аригьы даараӡа ахәшьара зҭатәу акоуп, хымԥада. Иара иԥсҭазаара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рыԥсҭазаара акала еиԥш иҟаӡам, избанзар, ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ еснагь иара иус мацара адагьы ажәлар рус даҿызар акәын, ажәлар рыгәҭыха рыциҩишозар акәын, ргәеисра дацзар акәын. Абри атрадициақәа зегьы иахьа уажәраанӡа имырӡакәа иацҵо иаауа дреиуоуп Владимир Константин-иԥа. Алитератураҿы иааиԥшхьоу ақәҿиарақәа рзы ижәдыруеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьоу. Аҭҵаарадырраҿы илшамҭақәа рзы убасҵәҟьа аҳамҭақәа ианашьоуп. Аха Владимир Занҭариа, ишысҳәаз еиԥш, иԥсҭазаара убасҟак арҿиара аганахьала ган рацәала еиларсуп. Насгьы ақәҿиарақәа имоу инарыԥшьны, иахьакәзаалакгьы, дызҿызаалакгьы, инапы злакызаалакгьы аҟаза ду иазнеишьа, ақәҿиарақәа иманы, ажурналистикаҿы акәзар ус, ашәҟәыҩҩраҿы акәзар ус, иара ипоезиа еицырдыруеит, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы даараӡа аԥхьаҩцәа злаиргәырӷьаша, иҩызцәа зегьы злаиргәырӷьаша апроза аганахьгьы аҩымҭа шьахәқәа аԥиҵеит. Аԥхьаҟагьы игәҭакқәа шырацәоу аадыруеит, уи даараӡа пату ҳзақәуп, ҳаигәырӷьоит. Еснагь иԥсҭазаара зегьы, сара исыздыруам, арҿиара уси ижәлар ирхысхьоу, изҭагылоу аамҭеи уаҵәтәи рԥеиԥши дазымхәыцуа. Уаха асааҭ 11 рзы акәзаат, 12 рзы акәзаат, инеиҳангьы акәзаат, ателефон абжьы аагоит, акы ҳаналамцәажәо ыҟаӡам, зегьы аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш, арҿиара ус, иахьакәзаалакгьы уаҵәтәи амш ҳашԥаҟалари ҳәа абриоуп арҿиаҩы, ишыжәдыруа, нас дарбанзаалакгьы даҽакала ҟалашьа имаӡам, ԥсҭазаашьа имаӡам. Аҳәынҭқарра усгьы, ажәлар русгьы, арҿиара усгьы, абарҭқәа зегьы ган рацәала Владимир Константин-иԥа инапы злаку аусхкқәа зегьы рҟны даараӡа ақәҿиарақәа аазырԥшхьоу иоуп. Даҽа ҷыдаракгьы ацуп абраҟа. Изеицәааӡарызеи? Зегьы нас аԥсшәа ҳҳәоит, аурысшәа ҳҳәоит, аха апрофессионалра аганахьала Владимир Константин-иԥа иеиԥш иахьа арҿиара ус аҟны аԥсшәагьы аурысшәагьы изеиԥшны иҟоу даара имаҷзар ҟалап. Аиҭагара ус аганахьалагьы аурысшәа аҟнытә аԥсшәахь, аԥсшәа аҟнытә аурысшәахь. Аригьы иҟазшьа ҷыдарақәа ируакуп, ирҿиара ус даара игәылзырҭәаауа, ихазырҭәаауа акәны иҟоуп. Хыԥхьаӡара рацәала иҭижьхьоу ашәҟәқәа, ҳәарада, ишьақәдырӷәӷәоит иара иԥсҭазаараҿы иара игәеисра, иԥсадгьыли иуаажәлари дшырзыҟоу, уаҵәтәи амш дшазыҟоу, абри зегьы-зегьы иара игәҭахәыцрақәа еснагь ирылоуп. Даҽазныкгьы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟнытә ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы рыхьӡала гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалоит. Шьарда аамҭа ужәлар урыгымзааит, Владимир Константин-иԥа. Убри иагәылоуп ашәҟәыҩҩцәа рзеиӷьашьарақәа, убри инаҩсаны арҿиара, урҿиара амҽхак злаҭбаауала Аԥсны ахаҿсахьақәа захьӡу абраҟа ҭыжьымҭак уанаҳҵоит. Абри даара қьаарала агымзааит. Иҭабуп даара. Орлов-Кречмер, «Образы Абхазии». Даара. Уажә ажәа исҭар сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахьӡала адныҳәалара ҟазҵо аҵарауаҩ Адгәыр Какоба. Иахьатәи ҳаиқәшәараҿы зегь реиҳа пату зқәаҳҵо, зегь реиҳа бзиа иаҳбо ҳҵарауаҩ ду, ҳашәҟәыҩҩы изы ажәақәак сҳәарц анысҭахыз, сара ус лахьынҵас исымоуп, ажәа ансоуа, уажәа аркьаҿрахь уаниасуа аамҭа азыҳәаноуп. Убри аҟнытә, ажәа амцхә шәамыршьыкәа, анапынҵа Владимир Константин-иԥа пату ахьиқәырҵо, бзиа дахьырбо, ҳаԥсуа ҿар ахьырааӡо ахәышҭаара, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи рыхьӡала аԥхьаӡа иргыланы ҳуниверситет анапхгаҩы Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ихьӡала абраҟа адныҳәалатә шәҟәы сышәзаԥхьар сҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Владимир Константин-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 70 шықәса шәхыҵра. Ари арыцхә аԥсуа изы қәра дуум, уажәоуп шәырҿиаратә ҭәымҭа шәанынҭагыла. Ган рацәала еиларсу шәара шәхаҭараҿы еизыркәкәоуп еиуеиԥшым абаҩхатәрақәа, шәнапгьы рылакуп акымкәа-ҩбамкәа азанааҭқәа, аусхкқәа: апоет, аиҭагаҩ, акритик, апублицист, ажурналист, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ. Араҟа еиқәуԥхьаӡаша маҷым, аха урҭ зегь рахьтә шәара шәнысымҩаҿы иалукааша акоуп аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы шәлагала. Ҳажәлар рзы акрызҵазкуа ахҭысқәа анымҩаԥысуаз, урҭ активла зыҽрылазырхәуаз раԥхьа шәгылан, 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа инадыркны. Аԥсны жәлар рфорум аидгылара аиҿкааҩцәа рыгәҭа шәгылан. Зегьы ибзианы иргәалашәоит 1989 шықәсазы Лыхнашҭа имҩаԥысыз аԥсуа жәлар рықәгылара. Уаҟа шәара шәоуп изаҭәашьахаз ажәлар реизара иаднакылаз аӡбамҭа ааԥхьара. Шәара аханатә инаркны алитературеи ажурналистикеи ауаажәларратә усуреи еидыжәбалон, нас аҳәынҭқарратә усурагьы. Раԥхьаӡа агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы шәкорреспондентын, нас уа Аԥсуа радио аҟны зны шәредакторын, анаҩс шәредактор хадан, аамҭак азы аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахантәаҩра азыжәуан. 80-тәи 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсни уи аҭоурыхи инагоу ахаҿсахьақәеи ирызкны акыр афильмқәеи, ателеочеркқәеи, арепортажқәеи аԥышәҵеит. Ҳтәылеи ҳажәлари ирызкыз аинформациа иаша адунеи иалашәырҵон. 2000-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Аԥсны акультура аминистрс, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс шәыҟан. Аха арҭ зегьы аҳәынҭқарратә маҵурақәа нышьҭаҵаны, дырҩегьых шәлитературатә, шәуаажәларратә усура иацышәҵеит. Иахьа шәара шәравторуп 15 инарзынаԥшуа апоезиатә, апублицистикатә, акритикатә статиақәа реизгақәа. Иналукааша аурыс поетцәа рырҿиамҭақәа қәҿиарала аԥсшәахь еиҭажәгахьеит. Иҭшәыжьхьеит иара убасгьы адокументал-публицистикатә ҟазшьа змоу акымкәа-ҩбамкәа ашәҟәқәа, урҭ иреиуоуп «Ҳхада Владислав», «Путини Аԥсни». Шәара афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла иаша, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩбатәи аҩаӡарақәа занашьоу, Иахьа уажәраанӡагьы шәкалам цҳафыр шышәкыц ишәкуп, аԥхьаҟагьы иҟашәҵаша, шәзыхьӡаша маҷым. Шәиубилеи шәыдныҳәалауа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәра-нҵыра ду, шәырҿиаратә мҩаҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Ҳаҭырла, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Убри анаҩсан, даҽа напынҵакгьы сымоуп. Араҟа Владимир Константин-иԥа ижәдыруеит зегьы, аԥсуа маҭәа заҟа даҵаҽырбо, иманшәаланы иныҟәиго, икәымжәы, икаба, ихылԥарч, уажәшьҭа иахьа инаркны ахҭырԥашгьы имоуп. Иҩымҭақәа рҿы абра Инал данықәгылоз иҳәон ажәеинраала дзыԥхьоз, адгьыл аҿы саныҟоу, ажәҩан сызхом, ажәҩан аҿы саныҟоу адгьыл сызхом, ажәҩани адгьыли еимаздо, зегьы ззеиԥшу Сасрыҟәа ирашь ҳамҭас иуаҳҭоит. Апоезиатә цәқәырԥақәа урхырԥраан аеҵәақәа рахь узго аҽы. Абра Адгәыр Какоба ижәдыруеит, ҳаибашьҩы, арота акомандир, аҵарауаҩ, зегьы злоу иоуп иара, аҵара министрс иҟаз. Афырхы ҳәа еиҿкаарак аҟоуп, ижәдыруеит, абри ахыси ахәымпали рыла ахысра иазҟазоу ауаа аиҿкаара рымоуп, дара ус баша-маша акәымкәа. Убра саларҵарц аҳәара ҟасҵахьеит ҿырҳәала, арзаҳал ҩы ҳәа сарҳәеит. Баҭал Џьапуи иареи. Арзаҳал зыҩуеит, апрезидиум рымоуп уагьы, академиаҿ еиԥш. Убра саларҵар, нас абри аҽгьы сақәтәоит. Ахыси ахәымпали амала ахә цәгьоуп, уи иара иаасхәоит, спенсиақәагьы еидкыланы, ахә цәгьоуп уи ахыси ахәымпали, Баҭал Џьапуа мақәак ихәыцуеит, акы абгыӡра иалихуеит, акы арагәаԥшь иалихуеит, аха убрахь схы хоуп, ижәдыруазааит, 60 банӡа сыԥшын, аха убрахь сшәыдышәкылароуп. Владимир Константин-иԥа, арашь иақәтәоу ахыци хәымпали имазароуп, хымԥада, уи уаҵәа иану шәаԥхьаӡа. Удҳныҳәалоит. Ажәа исҭоит аредактор хада ажурнал Алашара Анатол Лагәлаа. Бзиара шәымазааит, иахьатәи аиубилеи бзиа иалахәу зегьы. Зыҷкәынра асакьаҳәымҭа иҭагылоу, зшьамхы ҵару, зыхшыҩ цҳафыру, алитературатә жанрқәа зегь знапахь аагара иаҿу, 70 шықәсеи иареи зынӡак еинаалаӡом. Адокументқәа ус рҳәозар, ирҳәалааит. Ҳара зыгәра аагаша ҳпоет, ҳҵарауаҩ, ҳауаажәларратә усзуҩ иахьа аӷьараҳәа дҳалагылоуп. Иибахьоу, дызхысхьоу, дызҵысхьоу иаҳагьы дрыӡрыжәит, ииҳәаша, ииҩша рацәаӡоуп. Алитературатә жанрқәа анаҳҳәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиҳагьы ихҭакны имоуп апародиақәа. Иҟалап, урҭ аниҩуа иаҳагьы дқәыԥшхозар, ма иара ихаҭа ианизыркуа. Ус анакәха, сҩыза бзиа ииубилеи ԥшӡа идныҳәало, ҳамҭас исҭар сҭахуп иара иажәеинраалақәа руак иалху апародиа. Аиҳабцәа бзиақәа, шәыпату схы иқәуп. Иахьӡуп иара «Уҭабааит». Владимир иажәеинраала ԥшьцәаҳәак аазгоит. Аԥхын ҵхы алашьцара рҽалак, ран ишаалыхшаз рҽеилхӡаны, амшын аҟәара иаақәгылт кәыркәа шоура зызхымгоз ҳәсақәак. Владимир Занҭариа. Зынӡа сажәым, саагәаҭеишь, баба, ибыҵхны исыршәуеит бымпахьшь хәбаба, амра кәтаӷь еиԥш бцәа быхнахит, са сажәызшәа акы ибнарбахит. Аарла инықәырҩ ԥсышәак бҳәахит, са сахьгылаз сааилышшахит, зынџьырҵас бԥагьара саԥахит, гәанынла амшын ду ҭасырбахит. Кәыбрык быцҳазшәа ибымбахит, бырзыӡырҩуан Листи ббахит. Убригь аасгәамԥхаз зынӡа Штота, ҳаргьы дҳамоуп, сҳәеит, Тота. Аха зынӡак акгьы ҟамлаӡазшәа, кәыбрык лхыԥраан ганха ицазшәа, баша сгылазшәа сҽырбаба, днылакәымпылт лымпахьшь хәбаба. Угәырҩа зуҳәода, сгәаҟит кырӡа, слымбацт уи анкьа еиԥш сқымфыфылӡа, акызаҵәык сара исхьааз, ех, дысԥылызт кьаԥс анкьа ианааз. Уажә ԥсшьаҩ ԥҳәызбакгьы улыхәом, анкьа чынуаа саԥхьа ихырхәон, инасаҩсуан ршьапқәа ҵыркьакьо, ирҳәар ҟалозма сгәы иалакьакьо. Ари дхырмхит Шекспири Блоки, дааҳәны дрыхәамԥшт суатки ссоки. Исылшоз уаҳа амшын сазгәааит, изхугоз усҵәҟьа уҭабааит. Ажәа исҭоит аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәа Урыстәылеи Аԥсни аҵарауаа еицымҩаԥырго алитератураҭҵааратә ихадоу аҭыԥ аанызкыло Владимир Константинович иҩыза, иҩыза гәакьа, аҵарауаҩ Уасил Шамон-иԥа Аҩӡба. Исҳәарц исҭаху иоуп. Ара зегьы ирҳәахьеит, инапы злаку, иҟаиҵаз, ииуз. Зегьы мамоу, аха ирацәаны ирҳәахьеит, ара сышьҭарақәлан даҽазнык аҳәара салагом. Амала, иҩымҭақәа рҿы избаз зҵаарақәак рҭак ҟасҵоит. 21 пункт зануп, аҵыхәтәантәи апункт зыԥхьо. Владимир Константин-иԥа иажәеинраалақәа руак аҿы иҟоуп абри ацәаҳәақәак. Изҭахыда уажәеинраала, узҭахыда ухаҭагьы? Аҭак ҟасҵоит. Уажәеинраалақәагьы ҳҭахуп, уаргьы уаҳҭахуп, уара иҩуа иаԥхьашәо дҟалоит. Даҽа жәеинраалак аҿы, иара иацәажәо Хәарыцхә иҩуп, 2005 шықәсазы, ус иҳәоит, сыбжара сынҭысит ҳәа. 2005 рзыҳәаны 52 шықәса ихыҵуан. Ну, аҿҳәара аԥиҵәеит, 104 днероуп. Ибжара, 104 днероуп, ус анакәха, ҳара Анцәа ҳиҳәап, иҵегь ациҵарц. Агәабзиареи агәамчи аманшәалареи Анцәа иуҭааит, Владимир Константин-иԥа. Егьирахь. Ажәа исҭоит академик Мқәаб Зураб Иасон-иԥа. Честно говоря, я с удивлением прочёл некоторые вещи о Владимире Константиновиче. Во-первых, я думаю, что, может быть, даже сидящие не все об этом знают, что первую свою награду за писательскую, поэтическую деятельность он получил ещё в младших классах, будучи учеником в школе. Закончилась школа, он продолжал писать, и, будучи ещё совсем молодым, юным, он участвовал в национально-освободительном движении Абхазии. И был один из строителей Адгылара. И вы знаете, я нигде, к сожалению, об этом не прочёл в его воспоминаниях, что он чувствовал, когда ему поручили эту историческую, я считаю, речь на... Что он в это время чувствовал? Потому что перед ним стояла многотысячная толпа, и каждое слово, каждое слово, которое он говорил, доходило до сердца каждого из сидящих, из стоящих там. Ну, я думаю, что он ещё об этом скажет нам. Затем началась война, и вы знаете, конечно, вы знаете, потому что многие из нас и из вас там были, и мы все ловили репортажи, которые делал в том числе Владимир Зантария, репортажи с фронта. И в этой связи я хочу рассказать вам одну историю. 1 декабря 92-го года мы случайно с ним встретились в вертолёте, который летел в Ткварчал. Я почему помню точно эту дату, с этой датой у меня связаны личные какие-то причины. И полёт занимал, ну, наверное, минут 40, потому что те, кто летал в то время на вертолёте, помните, что он не по прямой летел, сначала над морем, потом в горы и так далее. И мест в вертолёте не было, а посредине стояли штабелями, большой штабель снарядов от выстрела гранатомёта. И вот мы сели на этот штабель и всю дорогу проговорили. А когда мы простились, и он ушёл, я подумал, ведь этот человек сейчас идёт в окопы, он идёт под выстрелы. Ещё раз говорю, он приехал туда работать. Ну, время было такое, все ездили туда работать. И я очень хорошо помню репортаж об этой поездке. К сожалению, я в Ткварчели уже не увидел, но потом увидел в Гудаутах уже. И он на меня произвёл большое впечатление, потому что всю дорогу, когда мы летели вместе и говорили, ну, ничего не говорило о том, что вот буквально через полчаса он будет в окопах, он будет говорить с солдатами, с нашими воинами. И мне ещё понравилось, когда... Я не буду, ещё раз говорю, повторять то, что уже до меня было сказано. Мне очень понравилось в его воспоминаниях, когда он говорил о том, что из всего разнообразия дел, которыми он занимался, а вы знаете, каждое его дело, каждый его шаг был очень-очень значимый. Потому что просто посмотреть его карьеру в хорошем смысле этого слова, каждое его назначение, я не знаю, другой человек, который бы просто за свою жизнь что-то одно бы сделал, то, что делал Владимир Константинович, он бы считал, что его жизнь удалась, и он всё сделал в этой жизни. Итак, Владимир Константинович говорил в своих воспоминаниях о том, что из всего разнообразия дел, которыми он занимался в своей жизни, самое главное для него поэзия. И мы все знаем, что вот летом вышел последний сборник стихов, ну, пока последний. Будем надеяться, что это ему наказ, что следующий сборник будет очень скоро. Стихи, которые он написал за 4 года, там около 100 стихотворений. И он говорит, что каждый сборник — это крик моей души. И этот сборник не исключение, это тоже крик его души. Он потом добавляет, что кроме этого, в этих последних стихотворениях больше мудрости, больше чувства, больше эмоций. Я, наверное, занял много вашего времени. Я хочу поздравить нашего Владимира Константиновича с этим юбилеем. Это праздник не только ваш, это праздник всех наш. Вашим близким здоровья. И я очень хочу, чтобы мы все были свидетелями того, что вышли бы ваши новые книги и новые сборники стихов, а это вот творческому деятелю, от творческого деятеля Шервашидзе, серебряная коллекционная медаль. Я очень ценю нашу дружбу. Огромное вам спасибо. Аботаникатә институт аиҳабы, еснагь аԥсуа институт ҷыдала изыҟоу Едуард Шамиль-иԥа убас ажәа шәымоуп. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа интеллигенциа, ҳаҭыр зқәу ҳиубилиар Владимир Константин-иԥа. Владимир Константин-иԥа иахьа аԥсуа интеллигенциа иднаруҳәарц иааит, аха сара ҳаижьошәа сгәы иабоит, 70 изҭода Владимир Константин-иԥа. Иаарулкааша аԥсуа поет, ҳарҭ абарҭ аԥсуаа ҳмаҷҩуп, даара ҳмилаҭ маҷуп, аха абри абасҟак аталант змоу, сара аҽа милаҭк ара исыздыруам. Ари Аԥсны акәым, иара нҭыҵ, хара нҭыҵ, абарҭ Владимир Константин дыздыруа даара ирацәоуп, иҩызцәагьы рацәоуп, еиҭасҳәахуеит, абри Аԥсны абас имаҷны, уи Анцәа иҿынтә, Анцәа иҳаиҭошәа збоит, избан абас аталант дуқәа змоу. Ну, ҳарҭ абри иҳагу есымша сара сгәы иалоу, абри ашьыцреи аибацәымӷреи ҳазкажьыр, егьырахь ихабалакгьы ҳҿырԥшыгоуп. Ихабалакгьы, ихабалакгьы. Абра саԥхьа иқәгылоз Лыхны игәеиларшәт. Убри саргьы исгәаласыршәар сҭахуп. Убасҟан Владимир Константин-иԥа, ҳара Левитан егьи акино, афильмқәа анаабоз ибжьы саҳахьан. Аха ари Левитан дабаҟоу? Левитан, ари абас ибжьы рыцәгьаны, абас нас аԥсуаа абас ргәы, ҳгәы шьҭихит. Аха убасҟан гхак ҟаиҵеит абри уажәы, џьа сымҳәазт, ҳаилымҳа шаҳауа исҳәар сҭахуп. Убасҟак ҳаԥхьаҟа рыцҳара ҳақәымшәаргьы ҟалон. Убасҟан абни дышцәажәо еиԥш, уара ҳгәылацәа Аԥсны знымаалаз шәхы дырны шәықәҵа ҳәар, иара ибжьы иқәнысшәа убас сгәы иабоит. Убас аами, ибжьы убас иҟан. Сара, ну, Владимир, абри Ниутон ҳәа, абри аҵара ду, абри анаука аҿы адунеи аҿы еицырдыруаз иазҵааит, убри убасҟак иҟауҵаз аусқәа узларыхьӡеи ҳәа. Уи сара соума иҟазҵа, саԥхьа иҟазҵаз рҟәҟәа сықәгылан, иҳәеит. Уи нас сара ԥсышәала ус иҭаз, ианалоу сыздыруам, аха сара исҳәарц исҭаху, ну, Владимир Константин-иԥа ас дҟамлар ҟалома, иаԥхьа абра Баграт Шинкәба дуӡӡа, Кьыршьал Чачхалиа, Мушьни Таиа-иԥа, нас рыхьӡқәа бжьысҳәа, адуӡӡақәа арҭ ирҿумҵааргьы ҟалозма, аха уи Анцәа иҿынтәгьы иуламзар иузҵааӡом. Изхысҳәаауа, Владимир Константин-иԥа здырра ҵаулоу, иҩыз уанаԥхьо, уалгаанӡа ашәҟәы ацәашьа умаӡам. Убас иҳәоит, иахьа цәашьыкны уашьҭаларгьы ирыҩқәаз ҳадәқьанк рҿы иуԥылаӡом. Атәым ҳәынҭқаррақәа зегьы урысшәала еиҭаганы иҟоу сахьныҟәо избоит, џьаргьы иуԥылаӡом. Убас атираж иацҵатәуп. Ус сара агәаанагара сымоуп. Ара ажәа сашьыр сҭахым, избанзар саԥхьа иқәгылоз аамҭақәа, значит, ишԥасҳәари, абри ацәажәара ибзианы излоу егьу, урҭ шәырцәажәеит, абри ҳара иазыҟаҵам, абра уи Арда Енвер-иԥа хәыҷык ркритика идикуа сыздыруам, аха ари Зураб, уи ацәажәара илоуп, егьуп, аха ҳарҭ заа иҳашәҭар, иаҳа шәҳарԥхашьом. Арҭ адуцәа анцәажәалак, нас ҳара иаҳцәыуадаҩуп. Гәыкала, Владимир Константин-иԥа иабхә Аԥсны еицырдыруа дааӡаҩын, сара ашкол аҿы директор школ сара дсыман, значит, сахәыҷын, егьин, аха уи илафҳәара, уи, ну, иуаҩ дура, Шолохов иҷкәын иареи абри Ростов университет иалгеит. Изхысҳәаауа, убри сара исгәаласыршәо, убри иабхәа убас алаф цәгьала иҳәон, абас аҵара умҵуаргьы, иумҵар ҟамло убас угәы ҟаиҵон. Иара амаҳә Владимир Константин-иԥагьы убасҟак алаф илоуп, убасҟак аԥсуара илоуп. Изхысҳәаауа, абри Владимир Константин, сыбра, аԥсуа классик, еицырдыруа Аԥсны акәым, анҭыҵгьы, акырӡа еиԥш имаҷуп. Абри ахысҳәаны еиԥш абри апоетцәа зегь злоу ҳәа абас иамҳәои, аҳәынҭқарраҿы Владислав дуӡӡа ивагылаз, Владислав иаан амаҵура иаԥсам днеигаӡомызт. Уи дызҭизгьы ҟалеит, аха уи нас, уи аԥсҭазаара ус иҟоуп. Аха Владимир Константин-иԥа иахьабалакгьы дахьноугалакгьы, ну, ахаҵа ӷьеҩ, аԥсуа хаҵа, ну, зегь рыла, Аԥсны нҭыҵ дыхцәажәома, Аԥсны ахьӡ ҭызго уаҩуп. Зеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа абра, абри алаба иаазгаз аԥсуа маҭәа зегь уара иумоуп. Нас зегь аамҭоуп, иахьа ҳжьаны ҳаизугеит, 70 аӡәгьы иуиҭаӡом, аха ари аԥсуа маҭәа, ари алаба наалоит, ари бџьаруп. Алаба изаархатәу дыҟазаргьы, уара ихьыртә иааурхәоит, уи ус дыҟам ҳәа сгәы иаанагоит, иузеиӷьасшьоит. Шәыс аԥсуа иқәра ду, ақәҿиара дуқәа, насгьы абра, абри абас иԥхаринуп, ари саԥхьазар, уамашәа Сыстол еиԥш еиҿкаушәа избоит. Аиеи, ҳазԥшуп уҩымҭақәа. Нас абри инҭашәыжьуа атиражгьы хәыҷык иацҵаны иҭажьтәуп. Убри абас агәаанагара сымоуп, даараӡа ҳазԥшуп, гәахәарала ами аколлектив аҿынтә абарҭ саауп, ами Аԥсны уагымзаап, уаҳагымзаап, саауп, саауп. Ақәырган шәырнаҵа. Акызаҵәык азин сиҭозар, амҩаԥгаҩы. Мамоу, сирнахь исыргылап. Ажәа лысҭар сҭахуп Гьычба Гәлиа Михаил-иԥҳа. Еизарак, еиԥыларак, иубилеик џьаргьы иагымхо, зегьы ирықәнаго ажәа аҳәашьа иақәшәо. Ҳаҭыр ду зқәу Владимир Константин-иԥа, Аԥсны Ауаажәларратә палата алахәылацәа зегь рыхьӡала, хаҭала сара сҟынтәи гәыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеитә шықәсхыҵра. Шәара хырхарҭа рацәала шәзааԥсоит аԥсуа милаҭ культура аиқәырхареи аихаҳареи. Ҳмилаҭ культура аӡыргараҿы, иааизакны аԥсуа ҭҵаарадырраҿы хаҭалатәи шәлагала ахәашьара уадаҩуп. Шәеиҭагамҭақәа ракәзар, Аԥсны аанҭыҵ аӡбахә еицырдыруа аҟалараҿы рылшамҭа рацәоуп. Уи акырӡа аҵанакуеит аԥсуа жәлар ҳкультуратә ҭынха ахьчараҿи аӡыргараҿи. Иарбан аамҭазаалакгьы шәара шәазааԥсон, иахьагьы шәазааԥсоит ҳмилаҭ рԥеиԥши рлахьынҵеи ирызку азҵаарақәа. Шәџьабаа рацәоуп аԥсуа ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы, ихьыԥшым ҳҳәынҭқарра аргылараҿы. Уи ахә ҳаракны иршьоит шәызлоу ҳауаажәларрагьы, ҳҳәынҭқаррагьы. Ишәанашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡарақәа, шәаларуиатәуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа шәакадемикуп, Владимир Константин-иԥа. 70 қәра дуӡӡам аԥсуа изы. Гәыкала ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, ԥхьаҟагьы аизҳара ҳаракқәа. Шәыззааԥсоу аус нагӡара амазааит. Хаҭала ари шәаншәзын. Сара снасыԥ сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абри аамҭак ҳахьеицану. Лассы-лассы сара Дырмит Гәлиа иҩны музеи аҿы аус анызуаз, 22 шықәса уа аус зуит. Убра есымша иаҳҭаауан ҩызцәа бзиақәа ҳәа исыԥхьаӡоит, Геннади Аламиа, Денис Чачхалиеи Владимир Занҭариеи. Убра есымша убарҭ еиԥылара цыԥхьаӡа дара рҽалахәын. Абри сара есымша сгәаҿы иаанхоит. Даур Занҭариа, иашаны иҭабуп иахьысгәалашәаз, Даур Занҭариа усҟан убра аус иуан. Абарҭ аамҭақәа есымша ианаҳгәалашәо, ҳанеиԥыло, апародиақәа усҟангьы иҳәон, иахьагьы иҳәоит, дара убри, Анатол Лагәлаа ишиҳәо еиԥш, есымша ишәымазаат агәаҳәара, апародиақәагьы, ажәеинраалақәа рыҩра шьардамҭа. Ажәа лысҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа. Ҳаҭыр зқәу, ҳханқәа иреиӷьу ахан аҟны еизаз ҳаԥсуа ҵарауаа хьыршәыгәқәа. Закәытә ныҳәоузеи иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысуа! Заҟа аҵанакуазеи абас еиԥш иҟоу арҿиаҩы игәы ҭугаратә еиԥш иҩызцәа шәивагыланы, арҿиара знапы алаку, аҵарадырра знапы алаку, абас аиашьара, аиаҳәшьара ахьырзыжәуа, уи насыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, Тамшьи Кәтоли дара еивоуп аҟынтәи, уи сара азин снаҭоит. Владимир Константин-иԥа аусура ҳаиднакылон акыр шықәса Аԥсуа радиоаҿы, Аԥсуа телехәаԥшраҿы, аибашьра аамҭа, аԥхьатәи ашықәсқәа. Исҳәаша иҭҵаара аҟны, ипублицистика аҟны исҳәаша рацәоуп, аха урҭ акагьы салацәажәаӡом, иалыскаауа, ауаҩытәыҩса дбаҩхатәразар ҟалоит, еиҳау аҩаӡарақәа рҟны днеиуазар ҟалоит, аха зегьы ирыцку ауаҩроуп. Ауаҩра аганахьала Владимир Константин-иԥа ицназго Анцәа иҵегь ауаа ауаҩра злоу шԥарацәам, аха ицназго ҳарҿиаратә еилазаараҟны дмаҷуп, аиаша азыҳәаны, иаартны иаҳҳәап. Ҳашәҟәқәа аԥхьажәар рҭахума, афильмқәа наԥаҳҵо џьара мҩақәҵарак ҳҭахума, мамзаргьы арецензиақәак ҳҭахума, хаҭала сара сышәҟәқәа хԥа-ԥшьба аԥхьажәа зызуҩыз иоуп. Арецензиақәа, убырҭ иара иахькьыԥхьқәа инарылыҷҷаауа ирылагылоуп, уи сара сзыҳәан ҳамҭа дууп, арҿиаҩи арҿиаҩи рнапы анеибарку, арҿиаҩи арҿиаҩи анҭибаго, уи еиҳау мал ыҟамзар ҟалап. Сара абрахь сааира схы иархәаны, ҳамҭас Владимир Константин-иԥа исҭар сҭахуп абри аҩыза акартина. Уажәраанӡа иурҭеит аҽыҩ, аҽыҩ аԥсабара аҽамадан ҟалозароуп абри сыхьӡала ҳәа ҳамҭас ишәысҭоит. Иара убас аҵыхәтәантәи сышәҟәы, аибашьра иалго анҵамҭақәа ашәҟәқәа ирызку, ара уара утәқәагьы ануп, иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Сажәа хыркәшо, сажәа хыркәшо, иарбан усзаалакгьы ианамам аҭаацәаратә ҭагылазаашьа ԥшӡа, ианыҟам убри аҩыза арҿиара знапы алаку амҩа иҭара изыҟалаӡом акагьы, убыс сара сгәы иаанагоит. Владимир Константин-иԥа дивагылоуп убас еиԥш иԥшӡоу аԥҳәызба. Сара сахаануп. Азеиԥш нхарҭаҟны ҳаицынхон Нона Ԥлиаԥҳаи сареи, Владимир Константин-иԥеи Нонеи рыбзиабара ԥшӡа, заҟа иҳаракны реимадара, заҟа ҳара ҳаҿыԥшуан хәыҷык-маҷк иреиҵабацәаз. Сара ибзиаӡаны издыруеит, Нонеи сареи ҳагьы ҳаҩызцәоуп, Владимир акьыԥхьра данаҿу, акаҩра данаҿу, ахәыҷқәа рышьҭыбжь лыргаӡом, шәиԥырхагахоит ҳәа. Абас аҩызара изызуа Нона Ԥлиаԥҳа, лара лхаҭагьы хәба-хәба ҳәа диплом ҟаԥшьыла ауниверситет далгеит, лара лхы иагырханы лыԥшәма амҩа илҭеит, иарбан ганзаалак рҟны дҩызаны, дшьаҟаны дивагылоуп, уи ҳара иҩызцәа гәакьақәа заманала иаҳдыруеит. Убри аҟынтәи сышәҭқәа иреиӷьу Нона Ԥлиаԥҳа илзыскуеит. Арҭ апоетцәа бзиа еибабоит, ажәала еиҵәылеибахуеит. Аха хәрыбӷьыцны инхоит ражәақәагьы. Гәында Сақаниа, ажәа бымоуп, бхаҵкы. Абзиара шәымазааит. Ааи, аиаша азыҳәан. Семён Афонски ус иҳәон: «Бог живёт в большом сердце» ҳәа. Абри аҳәамҭа Владимир Константин-иԥа изыскыр сҭахуп, апародиақәа рнаҩсангьы иҟоуп. Ҳабжьара агәыбылра дуӡӡа, аиҩызара дуӡӡа, алаф, аилибакаара. 70 шықәса ари иқәра маҷӡам ауаҩы изыҳәан, апоет изыҳәан ҷыдала, избанзар иҟаиҵаша ӷьырак аныҟаиҵаша аамҭа ихигеит, аха сгәы иаанагоит, ишырҳәо еиԥш, еилкааны ушьҭа иҟаиҵо еиҳагьы еиҳахап ҳәа аамҭа Анцәа ииҭап ҳәа Анцәа сиҳәоит. Ушахәы иуцишаз Анцәа уара узы дамеигӡааит аҵыхәтәанынӡа, угәы иҭоу аҳәашьа, аҳәаха аамҭа Анцәа иуаҭәеишьааит, ԥсынҵры лаша уиҭааит, узҭаху угымзааит. Насыԥ ҳамоуп ҳажәлар уара уеиԥш аҵеицәа ахьҳамоу. Иҟауҵо ҟаҵоуп, иуҳәо ҳәоуп, иуҩуа ҩуп, абырҵкал икылхуп, уԥсы икылганы, угәы-уԥсы ирылхны иҟауҵо аилкаашьа Анцәа иҳаҭәеишьааит. Уҳагымзааит, Владимир Константин-иԥа. Зымҽхак ҭбаау, абас адунеи аҿы Анцәа дамеигӡаӡакәа изаҭәеишьаз абаҩхатәрагьы, ауаҩрагьы, аҭаацәа ԥшӡагьы, аамҭа иуадаҩым, аха иаҵамхаз Анцәа иҳәааит, ҳаԥхьаҟа ҳажәлар ирыхәаша еиҳангьы аҟаҵара аамҭа уиҭо. Уажәшьҭа абра иахьа експромтны аамҭа шәымысхӡом, Зураби уареи шәеицәажәара аҳамҭа еимыжәдаз иазку акы саԥхьоит. Ааи. Аҩы зҭам аԥаҭхь иахныҳәоит, Зураб Вова уажә диныҳәоит, аҩы иамшьыз ажәа иамшьааит, еиӷацәамхааит, дхьынаитамшьааит. Сҳәар сҭахуп. Ара уажә Гәында Кәыҵниаԥҳа дааӡам, иахьа ижәбоит, дара еицуп усгьы, аха абри иацгьы иахьагьы, абри Серебряный век ҳәа аурысқәа зышьҭоу алитература зегьы интерес ишәымоуп, сара ҷыдалагьы интерес исымоуп. Ари Шкловски игәалашәарақәа срыԥхьон, егьиуан. Уа, ани Ахматоваи Цветаеваи ртәы иаҳа иҳалаҵәахьеит, иаадыруеит. Аха Зинаида Гиппиус ҳәа хырзаманк даан, Александр Блок иԥҳәыс диҵылхын, Андрей Белый дилҭеит, далаган. Нас иара Блокгьы ԥҳәыс дигеит, аха амифқәа, мифологиақәа дшырҿыз зегьы ус ала иамоузт, иӡаӡаны дцеит лара, аха дацхрааит Гиппиус. Нас Гиппиус даалаган, абра џьара рыԥсы ршьон, Мережковски даахылхын, длыман Парижҟа дцеит, Лохвицкая ҳәа акамеҭ. Ҳара Гәындаа ҩыџьа роуп иаадыруа, шаҟаҩ гылоу жәдыруа, ҳаԥхьаҟа агылара иаҿуп. Аҳәса рпоезиа ӷәӷәахарц иҟоуп. Иҭабуп идуӡӡа. Бзиарала. Саҭамыз. Ажурнал «Аҟазара» аредактор хада Гена Ламиа. Абра еизаз зегьы, гәыкала иахьа абра данцәажәоз аботаникатә баҳча аиҳабы, даара ҳаҭыр зқәысҵо мацара егьи уаҩра. Убри ус иҳәеит, абри ашьыцреи, егьи, ҽа ҟазшьақәак зны-зынла иааҳарԥшуа, убырҭ ҳамамзар, иҵегь ҳаиӷьхон ҳәа ус шәгәы иаанамго, ус акәхап изышәҳәаз. Убри ҟамлар, алитература аҟны иахьа иҟоу аихьӡарақәа ҳзықәгәырӷьо раасҭагьы еиҳахап ҳәа сгәы иаанагон. Аха ҳара хәыҷык ҳазмырӷьацо акы ыҟоуп, убри наҟ ҳаҟәыҵроуп. Сара дасу иара иҟаиҵо, ихҳаҭыр ақәиҵо ара Пушкин ишиҳәахьаз еиԥш, ихазыҳәан абаҟа инапала иргыло ҳәа акәымкәа, ҳара ҳҟны иауӡом, Пушкин иҟаиҵар ауан, аха ҳа ҳҟны иауӡом, ҳара ҳҟны дасу иҟаиҵо, ивагылоу, иара иқәҿиара аасҭа ивагылоу, иқәҿиарак идибалар, убри деигәырӷьо дзыҟалар, усҟан иҵегь ҳаиӷьхоит, ажәакала. Сара хәыҷык сцәажәаратәгьы сыҟам иахьа, аха исҳәарц исҭаху, Вова Занҭариа сахьихәаԥшуа, ну, ииҩуа сахьаԥхьо, иҟаиҵо ахьызбо, абри сааԥсоит, абра Даур Аршба иҳәахьеит еиԥш, абриаҟара сааԥсоит, абри абриаҟара злаилшои? Иашаҵәҟьаны шәазхәыци, абри илшахьоу, ани ититулқәа ракәым сызҿу, иара иԥсҭазаараҿы илшахьоу уазхәыцыр, абри абриаҟара злаилшои ҳәа, абри џьашьатәыс исымоуп, сагьарааԥсоит. Акызаҵәык убри ан лҳақ ҳәа акраҟазар, ан, аӡәыр инаигӡахьазар, убри иан лҳақ наигӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс дылбар лҭахын, лара ишылҭахыз убыс дҟалеит. Иара иациҵаз ациҵеит, аха лара дшылааӡаз убыс даауеит. Ауаҩы, ара иажәеинраалақәак сымоуп, уаҳагь сҳәаӡом. Ауаҩы дыԥсит ҳәа сашәымҳәан, уи деибгоуп, дымԥсӡеит ҳәа, ара цәаҳәақәа ҽакала сара апародиа ҟаҵашьа сыздырӡом, аха ауаҩы дажәит ҳәа сашәымҳәан, уи дҿоуп, дышқәыԥшу дыҟоуп. Нахьхьи, абни архәара анаҩсан игага шкәакәа ԥсаатәҵас ашаӡеит ҳәа, ԥсаатәҵас илашеит ҳәа исыриашоит сара ажәеинраалак, редактор шәымҳәеи. Игәыхьтәы дахьӡаат, иҟаиҵахьоу рацәоуп, иашоуп, ара нас аҭаҳмадара символра зызуа хҭырԥоума, лабашьоума, егьи нас иҳамҭоуп, ҳамҭас изаажәгеит, аха урҭ зегьы-зегь макьана ахархәарагьы игәгьы иҭаӡам. Ну, џьара далаҽырбарц дцәырымҵуазар, егьи ихы ирхәаӡом, ари иҟаиҵахьоу абри иџьаҳшьоит, ҳаигәырӷьоит, еиҳаны иҟаиҵартә еиԥш. Убыс агәамчгьы имоуп, абаҩхатәрагьы имоуп. Убриоуп исҳәо. Са ԥшьакала сушызбо Анцәа уиба. Иҭабуп даараӡа. Егьи нас, исхашҭыз акы ыҟоуп, абри ажәеинраалак имоуп Ван Гог изкны. Ван Гог изкны абри ажәеинраала санаԥхьа, убриаҟара исгәаԥхеит. Винсент, нас, Ван Гог. Винсент, исырба уабсент агьама, исҭахуп уи еиԥш, уа уеиԥш уи сшасыршьыр ҳәа, абри имаз ацәаҳәақәа снарыхәаԥшны, убра абсентума иахьӡу сыздырӡом, аха аԥсуара хәыҷык аланы акы иԥшӡоу, акы иҭаны аҩны уаҩ уи арахь исзаамгеит, саҭоумҵан. Ажәа исҭар сҭахуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, ателерадио еилахәыра Абаза ахантәаҩы Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг. Уажәы абри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, шаҟа иркьаҿны иуҳәо, убасҟак игәырӷьарахоит аудиториа азыҳәан. Убри аҟынтәи ахәараԥхьа ақәгылара сҽаназыҟасҵоз ус схәыцуан, абра аилкаара мҩаԥгазар, дызусҭада Владимир Константин-иԥа Занҭариа занааҭла? Сгәы иаанагоит, аӡәгьы еиҿакны гәаанагарак ҳазкылсӡомызт, аимак-аиҿак иаҳауан. Аха са сгәаанагарала, аҳәоу зыхҳәаау ахыҵхырҭа рхадараҿы игылоу ажурналистикоуп. Иҟами, еицырдыруа аҳәамҭа, иԥшьоу аҩыра аҟынтәи раԥхьа иҟан ажәа, уи ажәа анцәа иҿы иҟан, уи ажәа анцәан ҳәа абри Владимир Константин-иԥа изыҳәан ажәа ажурналистика. Хәыҷык ажурналистикаҿы данааԥсалак, апоезиа ииасуан. Апоезиа ажәҩан ахь дԥырныгьы аԥсҭазаарахь сылбаар еиӷьуп аниҳәалак, нас анаукаҭҵаара далагон. Абри еиуеиԥшым ахырхарҭа, аха ажәа гәыцәс измоу, иҟалап, алшара инаҭазар, ажурналистикаҿгьы иҵаулоу, иаҳараку аҭынха ныжьра. Кызаҵәык ишәгәаласыршәарц исҭаху, уи акырӡа аҵанакуеит, иарбан аамҭоу уара ажурналистика ухы назукуа. Абри аҟазаареи аҟамзаареи ҳанбжьагылаз, ҳаӡбахә џьара ирҳәарыма, мамзаргьы уа ҳаӡбахә зҳәо уааҟоума ҳәа аԥсуаа зегьы рылахьырхаха, аԥсуа телехәаԥшра ианазыӡырҩуаз аамҭазы, 89 шықәса, 89 шықәса, Аԥсны Ахада иреиҳаӡоу Асовет Москва жәлар рдепутатс даныҟаз, убри аамҭазы аԥсуа журналистикаҿы аус зуаз ауаа, уи аҩыза азыҟаҵара змаз, уи аҩаӡара шьҭызхырц зылшоз, иреиҳаӡоу Асовет жәлар рдепутатцәа Аԥсназы ргәы иаанаго, Аԥсназы иҟаҵатәу ари арыцҳара аҽацәыхьчара шаҭаху ҳәа, абри зегьы убысҟан имҩаԥигоз аиҿцәажәарақәа, уи хымԥада ҳаҭыр шәықәыз поезиа бзиабаҩцәа, уи зегьы аемоциа зҵоу аамҭақәа алафҳәара урҭ зегь бзиоуп, аха аҳәынҭқарра алахьынҵа, ажәлар рлахьынҵа, ажурналистика, аполитикцәа ирыдгылаз аамҭа ари акапан, хымԥада, еснагь иҳаракуп. Аха уи амацара ҟалар, нас аԥсҭазаара азыҟалаӡомызт. Алирикагьы аҭахуп, алафгьы аҭахуп, урҭ зегьы еиҿырбааны, абарҭ еицыртлабны аӡәы иԥсҭазаараҿы иахьеиларсу, ари хымԥада насыԥ дууп. Сара уажә шәара шәеиԥш зегьы схәыцуан, аҳамҭа шьымҭан аредакциаҿ ҳаилацәажәеит, иҳаӡбеит зегьы еиқәышаҳаҭны. Владимир Константин-иԥа аҳамҭа изалҳхит. Егьа ахә ҳаракызаргьы, иџьабаа ладаԥсоуп, 2 сааҭк аефир ҳамҭас иаҳҭоит ҳәа иҳаӡбеит. Аха уажәы стәан сахәаԥшуан, сааҭ сахәаԥшуеит, 2 сааҭк ҳҭыҵит, убри иақәымшәо, амонтаж ҟаҵара са исықәшәоит, убри шмашьҭысхыз, ара аԥаҭхь ақәшәо, алабашьа ақәшәо, иарбан сахьоу, аха еилаҳагӡап, шаҟа мшӡала. Ажәа бзиақәа еибаҳҳәо Анцәа ҳҟаиҵа, исҳәар сҭахуп, иахьа уажәраанӡагьы ажурналистцәа реидгылаҿы иџьабаа еснагь дышазхиоу, абыржәы мышқәак раԥхьа еиҿаҳкааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла сынтәатәи ашықәс имҩаԥааго аицлабра, убри аицлабра ажиури далоуп. Абас ашьшьыҳәа уаха аҩны дтәаны, аамҭа ипоезиа наҟ инышьҭыҵ, инаукаҭҵаара наҟ инышьҭыҵы, ажурналистцәа ҿарацәа, ажурналистцәа иахьа аус зуа зегьы русумҭақәа дахәаԥшуеит, ахәшьара иҭоит, убри аҟынтәи ихы аџьабаа ирбоит, убри азы иацҳҵоит уи аефир. Бзиара шәымаз, ҽаанбзиала. Жәеинраалақәа ҩба-хԥа иаазар антә акы даԥхьеит. Ҳамҭакгьы шәылҭар аҭахын, лыҽнылкааит, ҽазнык дсыргьежьыр сҭахуп Хәырхәмал Викториа. Викториа. Владимир Константин-иԥа иҩымҭа сышәзаԥхьар сҭахуп, уи иахьӡуп «Амаҵурҭа ҳкәасқьа иавагылоуп». Амаҵурҭа ҳкәасқьа иавагылоуп, алҩаҵә иашьылҩеиуеит икахәхәа, уарҳал иаҵәоушәа сара сыбла ихгылоуп, шәҭышла ирызҵо сқәыԥшра амӡырха. Уаԥҭа ҟәашқәак храӡараауа иҩеиуеит, ҳахьатә кәасқьа ақә инақьҳәазо. Оо, иабацеи сгәыӷра зырԥаԥеиуаз, сашықәс цәырҟьа-цәырасқәа рыҽӡо. Шҵыс хәыҷк ҳашҭа иқәуп иӡыӡымкуа, аин акәзар, ааигәара иҳәуеит, уажә са схәыцра суадақәа ирзымкуа, схәыҷра аџьынџьахь сашҭахь иццакуеит. Икәаԥ-кәаԥуеит уаҟа дырган ҵыхәак, ҿыцбарах иабасшәеи адунеи, са саацәырҵхуеит усҟан сашҭа аҵыхәан, срыбжьацәажәо слакәи слабҿабеи. Амаҵурҭа ҳгәаскьа иавагылоуп, алҩаҵә иашьа лҩеиуеит икахәхәа, амра шнеиуа мҩабжара иааҭгылан, имыццакӡакәа, шьыҵәра-шьыҵәра иҭгылоу, изгәыднаԥсалоит аԥхынра ашәахәа. Иҭабуп. Убри инамаданы исҳәарц сҭахуп, Владимир Константин-иԥа сара сыԥсҭазааратә мҩаҿы даараӡа аҭакԥхықәра ду зцу аус, ишԥасҳәари, амҩақәҵаҩ ҳәа дырхыԥхьаӡалоуп, аб иеиԥш, аҩыза гәакьа иеиԥш, есымша илаԥш схуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыԥсҭазааратә мҩаҿы, шәара шәеиԥш доуҳала ибеиоу адунеи азна агәыҳалалреи ауаҩреи зцу ауаҩы сыԥсҭазаараҿ дахьыҟоу. Шықәсы рацәала шәҳагымхааит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымшныҳәа, абри аҳамҭа гәаларшәагас. Ажәа исҭар сҭахуп. Академикцәа рыла ҳалагеит, академикцәа иҵегьы ауп, аха даҽа академик ила ихацыркны, Кәарҷиа Валери Еремеи-иԥа ажәа шәымоуп. Сҩызцәа, иашаны, даара исҭахын ақәгылара, жәақәак сҳәар сҭахын, аха агәаҳәара ҳәоуп, уажәы исҳәаша сҿамшәо сыҟоуп, аха егьа ус акәзаргьы, Вова иӡбахә уалагар ҵыхәаԥҵәа рымаӡам, ақәаб уршуеит, уи аҟынтә сҽеизганы хәыҷык ҽаҩрақәак исҳәақәо сҭахуп. Ара дысзымдыруа уаҩ шәтәаӡам, дзакәу, џьабаа зеиԥшроу шәзымдыруазҭгьы аранӡа шәааӡомызт, ҳәара аҭахума? Аиубилеи еиҳарак 10 шықәса нахыслакгьы игәыҭԥшаагоуп, ҽакалагьы игәыҟаҵагоуп. Абра сихәаԥшуан шәанихцәажәоз, днықәымкәа, ҩынтәык, хынтәымкәа игәыԥшааны илаӷырӡ аауа аҟынӡа нанагон ишәҳәоз ажәақәа. Сара даныҷкәынан институт данҭаз аахижьҭеи дыздыруеит. Ашкол аҿы иахьынӡаздыруа хәба-хәба ҳәа аҵара далгеит, аинститут аҿы убыс далгеит. Тамшьтәи ҩыџьа аишьцәа аижәлантәы, ишԥашәасҳәари, аеҵәа хәыҷқәа реиԥш ицәырҵит аинститут дшҭаз. Даур Занҭариеи Вова Занҭариеи, усҟантәи сара сықәлацәа, аҿар, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа иаразнак еицгәарҭеит ражәеинраалақәа рықәгылашьа, рхықәԥашьа, сҳәашьа шакәыз. Хәыҷык саргьы абри аидгылара хәыҷык салахәын, аиҿкаара хәыҷык салахәын аҟынтә, уа убри акәша-мыкәша исҳәаша даара ирацәоуп, аха сҽалазгалом мыцхәы сҽалазгалом. Абра иқәгылаз ҩынтә-хынтә ирҳәахьеит абри Лыхнытәи ахҭыс, абри ааԥхьара ҩын зегь ҟаҵан, ушьҭа ажәлар адырра рыман, аҿҳәара ақәҵан, аизара, аха абри иаԥхьатәын, ажәлар ргәаҿы инеиртә еиԥш, рхаҿы инеиртә еиԥш, сеидроу абас. Ну, ҳнеицәажәа-ааицәажәоит, издаҳҵарыда, изыҟаҳҵарыда, аха раԥхьа изҳәаз са дсыздырам, аха Вова ацәа иқәшәеит. Усҟан арадиоаҿы аус умуаз иҟоу, ну, шьҭа деицаҳдырхьан ибжьы, ну, Левитан ибжьы имаҵәҟьан ҳтәала, ус ҳгәы иаанагеит. Ҳазыцәшәоз уброуп, дыҷкәынан, схәыҷы ажәлар еизаны, унеин раԥхьа угыланы, аԥхьа ус имариаӡам, имариаз усым шьҭа. Аха ишыжәдыруа, иалахәыз сгәалашәо шәыҟазар акәхап, аиҳабацәа. 25 000 рҟынӡа инаӡо ауаа ашҭа абас изазо иҟаз ашҭаҿы ажәлар рыдгыланы, рыбжьы ҭганы ацәажәара даара иуадаҩуп. Сара исгәалашәоит, Тота Џьапуа зны ус цәажәарҭак џьара идаҳҵан, ажәлар аниба дшәан, Егьа ашәаҳәаҩын ибжьы шаҟараз ижәдыруеит, ибжьы зықәбжьыз ихатә. Аха аԥхьа ибжьы анирга, ихәлашәеит ибжьы. Дшәаны ихәлашәеит. Акгьы зхысҳәаауам. Ус акгьы имыхьын, дшаҳҳәоз, хьыӡла-ԥшала ажәлар рлымҳа рҿы ргәаҿы инеит, даԥхьеит. Аха уи аԥхьара ԥхьароуп, егьырахь аусура, иахьакәзаалакгьы, џьара изаҭәытәым, џьара иаҳҭәытәым, џьара акы ҩтәума, дшыҷкәыназгьы, сара сыздырам ԥсуак абас ишьамхы иаақәкны, џьара ҵакык змоу ашәҟәы, џьара ушьҭоума, џьара иҟаҵатәума, аҩра зылшо, сара сыздырӡом ԥсуак, иашьҭасуа иаартны. Иагьараан ус. Иахьа Гәында даара саалыҵачыцит, абриаҟарагьы мҳәакәа, иаалҳәаз ус сгәы ҭҳәааны, еицеицеиуа ус илҳәеит, убри садгылеит, напы аҵазыргылеит саргьы убра. Да. Анҵыра анцәа уиҭаа, урыжәаа, урықәлахаа, ари шәышықәса ҳазҭоу аҿы уҽҭагӡаны, ууаажәлар рзыҳәан иҟауҵарц иуҭаху зегьы аҟаҵара анцәа уахьигӡаа, умааԥсаак, умажәаак уасҳәари, ажәлар иаашәҳәази, идышәкыло абзиара амҩан акәзаап, ҳақәымхааит. Ажәа иаҳҭап аиубилиар Владимир Константин-иԥа Сириа. Ара ачеиџьыка иҟарҵаз Саргьы убрахь сгәы сыҟоуп, избанзар, абра сиҭаз убра еиҭаҳҭақәагьы ыҟоуп, иара. Абзиара шәықәзааит, акыр иаԥсоу сҩызцәа, суацәа, сҭахцәа, сеиҳабацәа, сеиҵбацәа. Ԥсаҭала исҳәоит, сара сгәы ԥсышьоит сымшира иазышәкыз абри аныҳәамш зҭоурых еицакра ақәым, ҳажәлари ҳинтеллигенциеи ирхәышҭаароу абри ҳаԥсуа институт Дырмит Гәлиа дуӡӡа ихьӡ зху азал аҿы иахьымҩаԥысуа иахьа. Амала зегь акоуп, маҷк угәы уҭанамырччарц залшом, аиубилеи ҳәа ззаҳҳәало, аибарҽхәара жанрла ишьақәыргылоу абри аспектакль. Бернард Шоу лафшақә џьара иҳәахьан: «Только дурак может праздновать годы приближения смерти» ҳәа. Убасшәа иҟоуп. Ҳаҽҳарҷкәынарц ҳаҿуп, аха уара, 70 рынахыс иҟоу ҳзымдыруа ҳаҟоума? Ҽеи шыҟам. Аха ҽеирак ыҟоушәа ҳалацәажәоит. Акәзааит усгьы. Ус ҟоумҵар, егьыс ҟоумҵар, уҽоуҭар уаман ицеит, улҭахәаша. Гәында лекспромтгьы уеиқәнархом, ҽакгьы уеиқәнархом. Акызаҵәык сгәы зҟажо, хаҭала сара. 70 схыҵызшәа сыҟоуп, аха макьана сгәы ҷкәыноуп. Ани алабашьагь уа акәакьҭаҿы икҿасыргылоит, аха иаанкыланы сгәарлаӡом. Сзыцәшәақәоу. Жәеинраалақәакгьы сыҩуеит, алаф сҳәоит, зны-зынла смаланыҟәа сақәтәан чараз ҟасҵалоит, Гәарабжьараҿ уа. Маӡа-аргама аӡӷабцәагь саарышьақәлоит ишәзыӡырҩ. Амала, анкьатәи ақыҭа почтальонцәа реиԥш ақалақь Маланыҟәала саналало, Манча ҳәа почтальонк дҳаман, Маланыҟәала агазеҭқәа ҳзааигон. Убыс салалалон зны-зынла смаланыҟәа сақәтәан. Дара Аҟәа иаԥшәымацәаны, сара стәымуаҩушәа, ссасушәа, лассақәакгьы ргәахы еиҟәыҷҷо, рыцхырџьаџьа инасыҵрыҟалоит. Зны скарыжьхьеит, ишәҭаху сҳәахьеит, акаамеҭ, уи зны ажәабжь сыҩхьеит, урҭ алақәа сырмыхәеит. Нас ари алақәа урыхәома, Патолик лааараагьы урыхәома, Маланыҟәа изкны апародиа, шаҟа. Зны-зынла сҿарагәхьааганы снарызхьаԥшлоит аамҭа хынҭаҩынҭара иаламӡыкәа еиқәхаз сҩызцәа Иркутск ақалақь арра стройбат аҿы саныҟаз исзынрышьҭлоз, даара игәырҟәандақәа, игәырԥшааго асалам шәҟәқәа. Иаха срыхәаԥшуан, еиқәхеит дара имыӡкәа, исымоуп жәабаҟа салам шәҟәы, Алықьса Гәыгәуа, Иван Ҭарба ԥсаҭа бзиа инаиркны ашәҟәқәа сзырыҩхьан, акыр иаԥсоуп са сзы, ареликвиа еиԥш сахәаԥшуан. Ашәҟәы сзынарышьҭхьан аклассикцәагьы урҭ ирышьҭанеиуагьы. Иван Ҭарба, Алықьса Гогәуа, Мушьни Мқаиа, Џьума Аҳәба, Кәасҭа Ацлариа, Денис Чачхалиа, Рауль Лашәриа, убас егьырҭгьы ҳашәҟәыҩҩцәа нагақәа. Урҭ 45 шықәса зхыҵуа, асовет аамҭазтәи амарка ԥшӡақәа зқәырҷабу усҟантәи аконвертқәа иргәылаҵәахуп иахьагьы. Абар Алықьса Гогәуа исалам бӷьыцқәа руак аҿы исзиҩуаз, Елҟан иеиԥш ҿааҳәыра сымамкәа сахьхырҵаз, ҽышьаԥха сахьамкуаз Сибратәи аҵааршәырахь. Ацитата аазгоит Алықьса Гогәуа ишәҟәы аҟынтә. Уҟәышыз амарџьа, иахьакәзаалак аццакра умыхьын, изымдыруа уакәмаха, иара уатәи аԥсҭазаара узеиҟарамтәыргьы, ниарҭоуп дызҿу. Уи ахьӡала акы уҳәар ҟалоит, аха арраҿы аурыс иҳәан еиԥш исключается. Арахь уҵаауазар, арахь Аԥсныҟа, зегь шыҟац иҟоуп, ацәа ҳалашь ҳшыҟоу ихәлоит, ацәа ҳалашь ҳшыҟоу ишоит, иҳәеит Алиоша. Ҩык скобках излаӡом анаажәлак, ԥыҭк ҳаахаҟачахоит, ҳабжьқәагь духоит, аха нас афархьымца еиԥш ҳаицеиқәоит. Абылтәы иҳамоугьы абас аиҳарак баша иаабылуеит, буксуя ҳәа иҩуеит. Џьума Аҳәба иззыҩуаз ашәҟәқәа руак аҭак сыҭауа абас еиԥш ажәабжь сзынаишьҭуан. Ушԥаҟоу, урра маҵура шԥацо, иҩуеит Џьума Аҳәба. Ухы патаскаӡа исаны иҟоу бӷахәы аахьоу ҳәа сазҵаауеит. Уӡбахә ҳәалоит ибзианы. Гена дыҟаӡами? Уажәеинраалақәа Геннади Аламиа антиломиа ҳәа скобка иҭакны ус изиҳәон. Антиломиа подстрочно еиҭеиган, правдахь иҳашьҭырц бгәы иҭоуп. Уаалаган иҭабуп ҳәа Гьана иаҳә, изҩы, ҳааугәалашәала гәыкала џьумка. Кәасҭа Ацлариа ԥсаҭа шкәакәа иззыҩыз ашәҟәқәагьы сзыхӡыӡаауа ипистолиарҭқәа нханы исымоуп. Ицитатақәа аазгоит ишәҟәы аҟынтә, уи ашәҟәы дууп иара. Ушәҟәы аграфологцәа адыртәаланы, хымш аԥхьара саҿын, унбанқәа аԥсыӡ еиԥш исыпҟәысҵәраан акәын ишцоз. Аха ара унапҩымҭа здыруаз рыла ишьақәсыргылт авторра зтәу уара шуакәыз. Аҩныҵҟагьы адәахьгьы џьаргьы ианӡамызт ухьӡи ужәлеи, иҳәеит. Аҩра ушаҿыз уҵыдмырҟьакәа уҟами, ухаҵаршҭит. Дагьиашоуп, сержантк даахыкәласуан, строится рота иҳәон, нас ани ухьӡ ужәлагьы ухамышҭуан. Анаҩсан Ацлариа иаазыркьаҿны исзынаицҳауеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рыҩныҵҟатәи рырҿиаратә баталиақәа ртәы. Ааигәа асахьаҭыхыҩцәа реизара мҩаԥысит Аԥсны, нас, ажәытәи аҿатәи ааимаркын, ҩнапыкла еимырдеит, иҳәеит. Аҿар аҵахеит алхрақәа раан, аха намысла аиааира ргеит. Ашәҟәыҩҩцәа рыӡбахә ала ҳакритик ду абас иҩуан. Ҳаргьы ҳааиуеит ҳаурақәа, Ходик Ацлариа иоуп ԥсаҭа бзиа зҩуаз, ҳбаџьҟәаламқәа ҭаагалт, иҳәеит. Ари ашықәс анҵәамҭазоуп ианыҩуаз, ҭаагалт, иҳәеит. Акыр ҟаҳҵазшәа ашықәс ааира ҳазыԥшуп, иссируа ак шԥаҟамлари ҳәа ҳақәрахь ҳцәаго ҳаигәырӷьоит, иҳәеит. Исалам хиркәшоит абас, иахьца-иахьаа умбаӡои, ухугааит, узҭашәаз инобытие, гәыкала иузыҟоу, Ходик. Арра сахьыҟаз сажәеинраалақәа руак еиҭаганы икьыԥхьны, насгьы иара ихатәы шәҟәы ҿыц исзақәыҩны инаишьҭхьан Денис Чачхалиа. Уи иҩуеит. Салам уиҭоит, Никәала Кәыҵниа, сышәҟәы еицаҟьа ухчы иаҵаҵаны уцәала. Занҭариа ааркьар злоумырҟәын, уаҵагылаз хьӡи-ԥшеи згым ҳсовет Еидгыла Вера Ҟаԥшь. Алаф лафуп, аха насыԥ сыман абас еиԥш иҟоу арҿиаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, ҟазацәа дуқәа ҩызцәас иахьсымаз, иахьсымоу иахьагьы. Ҳаԥсадгьыл хазына иахьа изҭагылоу аамҭа мариаӡам. Сгәанала, даҽазнык амилаҭтә интеллигенциа рыжәҩахыр еибырымҭар ада ԥсыхәа ыҟам. Аамҭеи аҭоурых џьбареи рҟырҟы икылганы, Аԥсны аҵеира иаҳзааргаз ахақәиҭра, ахьыԥшымра шәышықәсала ҳазхьуан. Уи уашәшәырахар ҟалоит, адоуҳатә ҵаҵӷәы ацәыӡыр ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра, џьармыкьа хәаа ақәдыртуа џьашьаны, иаазҭаххо зегьы агәашәқәа ҟьаҟьаӡа иаадыртуа иалагар. Лев Гумилиов иоуп сымҩашьозар, аҵарауаа дуқәа рахь изҳәаз, ажәлар ироуз ахақәиҭра пату ақәҵашьа ианақәымшәа, зынӡаск ишақәымгәыӷӡо ишроуз еиԥш, инарымпыҵышша ицар ҟалоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит.